Уый изӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, къуыри ӕмӕ бонӕн хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг ӕрцыд, ӕмӕ та нӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ стӕм студийы. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд, хабӕрттӕй хъӕздыг рауад нӕ цард ӕмӕ нӕм дзы ахсджиагдӕр цы фӕкаст, уыдон уыдзысты нӕ дзуринӕгтӕ айзӕр. Фӕлӕ Людӕ, цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдыдтам, уӕдмӕ мауал зӕгъ, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ куыд сарӕхсис, зӕгъӕм, адӕймаг дӕ цуры йӕ чемы нал у. Рӕсугъд Юра Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ хъуыддаг уымӕ рцыд, зӕгъгӕ, уӕд истытӕ кӕниккам. Уӕлдайдӕр та абон нын ӕнӕнхъӕлӕджы цауты разамынды кусджытӕ цы ахуыртӕ сарӕзтой, уыдоны фӕстӕ. Ӕмӕ уал уый нӕ фыццаг дзуринаг фӕуӕд. Райсомӕй нӕм телекомпанимӕ уазӕгуат ӕрбацыдысты ирвӕзынгӕнджытӕ. Нӕ кусджытӕн радзырдтой, зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд даргӕ у, уый. Фыццаджы-фыццаг адӕймаг хъуамӕ фӕдис ма кӕна, хӕцын базона йӕхиуыл. Рудзгуытӕ хъӕуы сыхгӕнын, цӕмӕй зынгсирвӕзты ранмӕ туаггуыр ма цӕуа ӕмӕ арт цырен ма кӕна. Уый фӕстӕ ӕнӕталф-тулфӕй хъӕуы уынгмӕ рацӕуын, ӕнӕмӕнг ирвӕзынгӕнджытӕм бадзургӕйӕ. Бӕстыхайӕ ӕмбӕлы иу чысыл дӕрддзӕф ӕрлӕууын, цӕмӕй иуӕй ӕдас уай, иннӕмӕй та ирвӕзынгӕнджыты техникӕйы куыст ма хъыгдарай. Кӕд исчи фӕцӕф кӕнӕ исты хъӕдгом райста, уӕд нын уыцы рӕстӕг хи дарыны фӕтк дӕр радзырдтой. Сӕрмагонд манекеныл нын равдыстой, туг куыд бауромӕн ис, уӕнгсастимӕ куыд архайын хъӕуы, улӕфӕнтӕ куыд байгом кӕнӕн ис, уыдӕттӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, нӕ зӕрдӕ нӕ фӕсивӕдӕй барухс, алы фарстайӕн дӕр радтой дзуӕппытӕ. Раст зӕгъыс, Людӕ, ӕцӕгдӕр афтӕ уыди, ӕз дӕр мӕ цӕсты уыл ахастон, фӕлӕ нӕ хабӕртты кой кӕнӕм дарддӕр. Уӕрӕхдӕр куы авналӕм, уӕд А фӕстаг рӕстӕг адӕймаг Трамп зӕгъгӕ йеддӕмӕ ницуал хъусы. Раст цыма мах сӕргъ ӕрлӕууыд, уыйау. Фӕлӕ йӕ цинӕн кӕрон кӕмӕн нал ис, уыдонӕн нӕ фӕнды сӕ зӕрдыл иу хъуыддаг ӕрлӕууын кӕнын. Уӕрӕсейы ныхмӕ санкцитӕ нысан кӕнынӕй Дональд Трамп фӕстейы никӕмӕй баззад. Уый афтӕ, фӕлмӕнӕй дзургӕйӕ. Дыккаг хатт президенты суӕвыны размӕ йӕ бирӕтӕ хуыдтой Уӕрӕсейы агент, фӕлӕ сӕм каст ӕмӕ фӕсарӕйнаг паддзахады сӕргълӕугӕйӕ ӕххӕст кӕндзӕн Уӕрӕсейы фӕндтӕ. Украинӕйы быцӕуты тыххӕй цы дзырдта, уый дӕр фыццаг бакастӕй мах пайдайӕн мах пайдайӕн уыд. Фӕлӕ, зӕгъӕм, абон австралиаг дзыллон хабархӕсджытӕ куыд ныффыстой, афтӕмӕй президент Трампӕн йӕ хъуыдытӕ цӕхгӕр фӕивтой Украинӕйы тыххӕй. Афтӕмӕй, дам, цалдӕр боны йеддӕмӕ нӕма ӕххӕст кӕны бӕстӕйы разамонӕджы хӕстӕ. Уацы автор бафиппайдта, Трамп йӕ митӕй Байденӕй кӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны, уый. Дыууӕ боны размӕ фӕсидт хӕстон цаутӕн кӕрон скӕнынмӕ ӕмӕ та уыцы иу рӕстӕг санкциты коймӕ бавнӕлдта. Бартхъирӕн кодта Мӕскуымӕ, загъта, хъалонты фиддонтӕ дӕр цӕхгӕр кӕй фӕфылдӕр кӕндзӕн, гъе уый. Фӕлӕ Мӕскуы сахуыр ис ӕртхъирӕнтыл. Уӕрӕсейы президенты пресс-секретарь Дмитрий Песков куыд загъта, афтӕмӕй ногӕй ницы фехъуыстам. Раздӕрау ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хъуыддаджы ныхӕстӕм, ӕртхъирӕнтӕ ӕмӕ цӕстмӕмитӕм нӕ фӕлӕ. Люда, Трампы цинӕй хӕрдты чи хауд, уыдонӕн дӕр кӕд ацы ныхӕстӕ истӕуыл дзурӕг уаиккой? Йӕ рӕстӕгыл бӕрӕг уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны чи райгуыры, уыдон фылдӕр кӕнынц, чи амӕлы, уыдонӕй. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фарон нӕ республикӕйы ӕрхастой ӕмӕ зӕгъынц, 2000 цыппӕрӕм азы Ирыстоны фӕзынд 7259 сывӕллоны. Уымӕй размӕ азимӕ баргӕйӕ уый 37 ноггуырдӕй фылдӕр у. Уый хыгъд къаддӕр уыдысты дзӕуджыхъӕуккаг ноггуырдтӕ. Ацы аз нӕм цы ног национ проекттӕ скуыстой, уыдоны хсӕн алы уӕрӕсейаджы дӕр ӕмӕ бинонтӕ бахъахъхъӕныны проекттӕ. 19 программӕйӕн уал сӕ документтӕ цӕттӕ сты ӕмӕ дзы ӕппынкъаддӕр ӕртӕйы ӕргом здӕхт цӕудзӕн демографийы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Адӕмы нымӕц рагӕй тыхсын кӕны Цӕгат Ирыстоны фидӕнмӕ, куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдоны. Ӕхсӕнадон архайӕг Махъоты Таймураз ӕмӕ йе мцӕдисонтӕм рагӕй сӕвзӕрд бӕллиц, цӕмӕй ирӕтты нымӕц милуанмӕ схӕццӕ уа. Цы проект бацӕттӕ кодтой, уымӕн йӕ ном дӕр афтӕ у «Милуан ироны». Хъӕппӕрисджын къорды фӕндты ӕмӕ куыстыл йӕ рӕстӕгыл дзурӕм проект ӕрхъуыдыгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Махъоты Таймуразимӕ, демограф, экономикон наукӕты кандидат Къӕберты Нодаримӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хъайтыхъты Булаимӕ. Акӕсӕм сӕм. Нӕмӕнгӕй. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Уе зӕр хорз мӕ Хуыцауы хорзӕх уӕд. Стыр бузныг. Фӕлӕ иугӕр мӕнӕ цы ныхасы темӕ кой скодтам. Уымӕй райдайӕм. Ӕмӕ Таймураз, дӕуӕй райдайдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй проекты автор ӕмӕ проекты амидингӕнӕг ды дӕ. Цӕмӕн дӕм ӕрцыди уыцы фӕнд, цӕмӕн дӕхицӕн ахӕм хъуыды скарстай, зӕгъгӕ, фӕфылдӕр ма кӕнӕм уӕдӕ мӕнӕ нӕ адӕмы? Ну, демографий проблемӕ е хъӕбӕр зин фарстӕй. Уобӕл архайунцӕ фӕсарӕнти дӕр, Урусей дӕр ибӕл архайунцӕ, фалӕ гъуддаг хъӕбӕр зинтӕй цӕуй. Ач фарст мах адӕмӕн се гасӕй вазуггиндӕр ӕй. Уой туххӕй ма нӕ адӕн анзӕй-анзмӕ къаддӕр кӕнуй. Ма куд ӕй уинӕн нӕ паддзахадон дӕр ачи гъуддагбӕл исраст кӕнун, ну, хъӕбӕр зин ӕй исраст кӕнун. Ма махмӕ уотӕ кӕсуй, гъӕуама мах нӕхуӕдӕг райдайӕн архайӕбӕл уобӕл архайӕн еумӕ паддзахади хӕццӕ. Таймураз, ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъыс, паддзахадмӕ зын кӕсы уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ паддзахадимӕ ды дӕхи тыхтӕ абардзынӕ, дӕумӕ зын нӕ кӕсы? Мамӕ дӕр зын кӕсы, цӕмӕннӕ, фӕлӕ мамӕ куыд кӕсуй, ечи дууӕ фарсти си. Фиццаг фарст цӕбӕл ӕй гъуддаг? Ке фӕндуй устур бийнонтӕ скӕнун, берӕзӕнӕг бийнонтӕ кӕнун, фал син фадӕттӕ фадӕттӕ нӕй. Сӕ къух нӕ амоны, ӕвӕццӕгӕн. Сӕ къух нӕ амоны, стӕй син фӕрӕзнитӕ нӕй, уомӕн ӕнхос кӕнун гъӕуй. Фӕлӕ кӕмӕн ес фадӕттӕ, кӕмӕн фӕрӕзнитӕ ес, фӕлӕ сӕ нӕ, нӕ комунцӕ кӕнун, уонӕн гъӕуй баййевун сӕ меддуней, сӕ дуней лӕдӕрӕн. Мӕнӕ мировоззрение кӕмӕй фӕдздзорунцӕ урсагау, уонӕн ечеевгӕй. Но е берӕ зиндӕр фарста адтӕй, цӕмӕй ӕнхос кӕнунӕй. Мо ӕргъуди кодтон проект, проектбӕл басагъӕс кодтон, ма чидӕртӕ ниффинстон ма адӕнӕн размӕ бавдистон, ма исиразӕнцӕ, обӕл ма дан дӕуӕй архайӕнбӕл райдӕдтан. И уотӕ. Ма фиццаг фарстат кӕбӕл ӕнхос кӕнун гъӕуй, цӕмӕй син фенхос кӕнун? Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, гъӕуй искӕнун националон демографион фонд. Фонд скӕнун гъӕуй. Уӕдта уӕхӕн проекттӕ, коммерческий проекттӕ гъӕуй гъуди кӕнун, кӕцитӕ сӕ пайда ечи фондмӕ ӕрветдзӕнцӕ. Ну, цӕхӕн проекттӕ? Фиццагдӕр ӕнгъезуй искӕнун мӕнӕ дон рауадзун. Ауӕхӕн афтид дон, уӕдта суардон, адген дӕнттӕ рауадзӕн, ма сӕ уӕйӕ кӕнун райдайӕн, ма алли адӕймаг дӕр зондзӕй, ачи авгӕй ӕртӕ соми цӕудзӕй фондмӕ. Фулдӕр та цӕуннӕ? Ну, фулдӕр ку рауайа, уӕд бӕргӕ фулдӕр дӕр Да, нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ ӕртӕ соми ку цӕуа алли авгӕй дӕр, уӕд райдайӕн уомӕй уодзӕй. Уӕдта ӕнгъезуй ауӕхӕн фонд идзаг кӕнун интернет-проекттӕй. Ма мах ибӕл аразӕн, мӕнӕ скодтан телеграм-канал. Ма адӕм ибӕл ку бафтаунцӕ, пользовательтӕ нӕмӕ ку фӕззиннонцӕ, уӕд рекламодатель дӕр иссӕудзӕй. Ма уӕд пайда кӕндзӕй телеграм-канал дӕр. Ӕхца косдзӕй, ма ечи ӕхцай дӕр, ечи фондмӕ ӕрветдзӕн. Ма чидӕртӕ рауайдзӕй. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ вообще дӕс проценти экономики, республикон экономикӕ гъӕуама коса ӕхӕн фондбӕл. Ма ечи фондӕй гъӕуама мӕнӕ ӕнхос кӕнӕн ӕхӕн адӕм зин уавӕри ка нцӕ, фӕрӕзнитӕ кӕмӕн нӕ нцӕ, уонӕн ӕнхос кӕнӕн. Фалӕ берӕ зӕнӕг бийнонтӕ ка кӕндзӕй. Ну, Урусей законбӕл уотӕ финстӕй, ну, ӕртиккаг сувӕллон ку райгуруй, уӕд уже берӕ сувӕллонгин бийнонтӕ нимайунцӕ. Ма ӕлхӕнтӕ ку фӕззиннонцӕ, уӕд ечи фондӕй ку сӕ фӕгъгъӕуа ӕнхос, очень уомӕй ӕнхос кӕндзӕн ечи фондӕй. Дуккаг ба дзурд, дуккаг фарст ба уобӕл, цӕмӕй кутемӕй Меддуне нӕ адӕмӕн баййевӕн. Цӕмӕй мировоззрение еще наук скӕнӕн, уобӕл, ну, на современниктӕ был зинтӕй. Ӕвӕдзи рауайдзӕй уонӕбӕл косун, фалӕ сувӕллӕнттӕй райдайӕн. Ма уӕхӕн гъӕуй скӕнун специалон программӕ, хецӕн программӕ, кӕци райдайдзӕй разӕнгард кӕнун гъӕуй берӕ сувӕллонгин бийнонтӕ куд исаразунмӕ, уотӕ сувӕллонтӕ куд райдайунцӕ. Е уӕхӕн программӕ гъӕуй искӕнун, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма националон образовани бафедар кӕнун, ма уобӕл ахур кӕнун скъоладзаути. Бузныг. Нодар, мӕн фӕнды дӕу бафӕрсын, куыд ахуыргонд адӕймаджы, афтӕ уымӕн ма ацы студийы иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтай демографийы уавӕрыл дӕр. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, йӕ ацы проект, ацы программӕ цас ахъаз фӕуаид, цӕмӕй адӕмы нымӕцы хуыздӕр сахада ӕмӕ йӕ пайда цас уыдзӕни? Иран зынавӕры кӕй стӕм, демографийӕ Уӕрӕсдӕр ӕмӕ Ирыстон дӕр ууыл бирӕ хатт фӕныхас кодтам, мӕхӕдӕг дӕр нӕ загътат, статистикӕ, дам, зонӕм. Мӕ рагӕй ныхас кӕнын ӕмӕ иуӕй хатт ардӕм ӕрбацӕуын дӕр нал фӕндын байда, уымӕн мӕ ныхасӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ цӕуы. Мӕ Таймураз мын фыццаг йӕ идеятӕ куы загъта, хъӕуы кусӕн, Уӕдмӕ сӕрӕй миллион ирон куыддӕрид у. Аргъауы хуызӕн. Аргъауы хуызӕн, омӕ. Фӕлӕ йӕ мыстӕг куы байхъуыстон, лӕг тынг тыхсы. Уӕд ын сразы дӕн дӕ фарсмӕ лӕууын. Мӕ Теймуразы мӕнӕн йӕ фарсмӕ лӕууын цӕмӕй мӕ бон у. Ӕрмӕстӕй дӕр йӕ адӕмӕн уынын кӕнӕм, цавӕр стӕм. Ирон арӕх ацы телевизор дӕр, нӕ Уӕрӕсе телевидение дӕр уынын кӕнынц регионтӕ цавӕр сты, уырыс цавӕр и, фӕлӕ мӕн фӕнды цъус ирӕтты рдӕм фездӕхын. Мӕнӕ Теймуразӕн ныртӕккӕ йӕхӕдӕг загъта, хицауады кой скодта. Хицауадӕн бар нӕй ма искӕй равзара, ирон у, уырыссаг, уыдон иухуызон хъуамӕ тыхсой алкӕуыл дӕр. Мӕ Таймуразӕн та йӕ идеятӕ сты ирон адӕмы рдӕм. Мӕн дӕр ӕви фӕнды. Ӕмӕ мӕ цӕй тыххӕй фӕнды, тынг ӕвзӕр ӕвӕрыстӕм. Ирӕн ирӕттӕм уыйас низтӕ и. Уыйас низтӕ сты рынчыны. Мӕ сын сӕ ранымай дӕр зын у, фӕлӕ джы дыууӕ у сӕйраг. Нӕ демография цавӕр стӕм ирӕтты демография. Ирыстоны демография иу проблема у. Кӕрӕдзийӕ сӕ цъус фӕхицӕнгӕнӕн ис. Мӕ ирӕтты демография мӕ мастӕй куы ныццагъта Таймураз миллион хъуамӕ суӕм рухсагӕт дзуццат Хасан дӕр ныццагъта. Нодарды демографтӕ мӕ миллион кӕд суыдысты, ӕмӕ сын афтӕ никуы. Мадам сӕм афтӕ. Сӕмӕ кӕд бирӕ куы гуырой мӕ дӕсгай сывӕллӕттӕ куы, уӕддӕр уӕртӕ сахарадонмӕ, сывӕллӕтты сахарадонмӕ басанчмӕ сфӕрссаг вӕййынц. Ӕвӕцы дыууӕ проблемӕ иумӕ хъӕуы скъуыддзаг кӕнын. Демография мӕ ерын зынавӕры кӕй стӕм, ӕви тыххӕй иу дыууӕ цифра, демография нӕ цифрӕ. Мӕнӕ мын чайы бӕсты гӕххӕтт ӕрывӕрын куы радтай, кӕддӕр фылдӕр цифратӕн загътай. Мӕ мӕнӕ сӕ хъуыды кӕнын Хуыцауы фӕрцы. Иуӕй цифратӕ. Иран дӕссӕм азы сфыст куы уыдис Уырысы адӕмы. Ссӕдзӕм азы. Цыдӕр едӕн у намонддзинад у демографияйы нӕ йед кӕй хонынц, текущая статистика. Махӕй нӕ зонӕм бирӕ хатт фӕныхас кодтам. Ирӕттӕ сасгуырынч, уырыс алы, алы нациятӕ. Ӕви уымӕн куы нӕ рараст кӕнӕм, Ис бирӕ демографтӕ кӕстӕ зӕгъынц, демографические процессы часто объясняются именно через национальный характер. Но уымӕн статистика нӕй. Фӕлӕ сфыстыты рӕстӕджы афтӕ так иронау куыд уын йӕ зонын, косвенными путями можно кое-что установить. Мӕ дӕсӕм азы сфыстӕй ссӕдзӕм азмӕ Кавказы йед кӕй хонынц бынӕттон нациятӕ, так называемые титульные нации. Уыдонӕй ӕрмӕстӕй дӕр ирӕтты нымӕц фӕцухи. Фӕцухи нӕхъӕн Уӕрӕсе куы сисӕм, иумӕ дуиссӕдз мин. Кавказы адӕмтӕй ӕрмӕстӕй дӕр ма адыгейӕгтӕ медау куыд сты, черкеси адыгейцы, фӕлӕ уым бед кӕнынц сӕ нация иумӕ, иу эдӕй цъус Адыгейцы, допустим, сӕхи хонынц черкестӕ. Ӕмӕ афтӕ ӕви тыххӕй ма чигӕцӕледи. Ирӕттӕ иумӕ дуиссӕдз мин. Мӕ уыдонӕй стӕс мин, 19 мин фӕсухыстӕм Иристоны сӕгаты. Кавказы республикӕтӕ Сӕгаты дӕр мӕ Хуссары дӕр гуыры уыдон дӕр уыдонмӕ дӕр куы акӕсӕм, иу нацийӕ дӕр афтӕ тагъд нӕ ид кӕны. Не цъус. Ӕз уын иу цифрӕ арӕх зӕгъын байдауын. Ӕхсӕзмӕ ссӕдзӕм азы сфыст куы уыди, уӕд нӕхъӕн советтон хицауады адӕмы нацитӕй ирӕттӕ уыдысты сывӕллӕтты нымӕцмӕ гӕсгӕ дыккаг бынаты. Чеченӕгтӕ алы фонджыссӕдз сылгоймагмӕ хаудти, дӕр нӕ уыди статистикӕ гыццыл нациятӕн. Уадиссаг хорз нӕ кастысты, фӕлӕ ирӕттӕ афтӕ ноджы не зон иронау куыд у, косвенными путями. Фӕрссаг. Мӕ сӕ фарастазион сывӕллӕттӕ ис алы алы 100 сылгоймагмӕ банымайгӕйӕ. Уыдонмӕ уыдысты 210. Мӕ махмӕ уыдысты 192. Дыккаг бынаты. Ныртӕккӕ сӕ банымадтон мӕ махмӕ ӕвзӕр сывӕллӕттӕ сты 13 200. 192 и 53 ницы дзуры. Иу нацийӕ дӕр уырысы афтӕ ахуыдзӕн темтӕй нӕ фӕсухи. Еремон, кӕд мӕн уӕс рӕстӕг исы, нӕ зонун, прямой эфиру, мӕ ма сӕ мӕнӕ сфист тӕм куы ркӕсай, кӕмӕн ис шыппар сывӕллонӕй уӕлдай. Ирӕттӕм ӕвдон процент у, это шыппар сывӕллӕттӕй сылгоймӕгтӕн сӕ 5%, 15 азӕй уӕлдай кӕмӕ цӕуы. Ну, 6 процентӕй цъус сухдӕр. Мӕхъӕлмӕ мӕ чеченӕгтӕн 25% сухдӕр. Мафтӕмӕ ирӕтты процент сух кӕны, нӕхъӕн Ирыстоны процент дӕр, мӕ ирӕтты дӕр. Ерын 19 азы сфыст куы уыди, уӕд Ирыстон ӕртӕккӕ евӕд, кӕй зӕгъын хъӕуы нӕ уыди, Северо-Кавказский федеральный округ, фӕлӕ мӕхӕдӕг банымадтон. 11 процентмӕ дыууӕдӕсӕм хай уыдыстӕм Ирыстон. Ныртӕккӕ та 7%. Мӕ прогнозы уыдыстӕм 60-мӕ 10 азы фӕстӕ. 5,6, 6,1 или 5,9, ну, приблизительно. Сӕфы ирон адӕм, мӕ ма уымӕ дӕр куы бакӕсӕм, сезагмӕ сӕфгӕ ӕттын хъуыддаг ме куы нӕ ркӕсой, ерысӕй тыххӕй ноджы иу хатт ма Теймуразы кой скӕнджӕн. Теймур ацы хъуыддаг нӕ рӕзы, цӕмӕй демография скъуыддзаг кӕна хъуамӕ уа закъӕттӕ, документ, чи ӕскъуыддзаг кӕна, уыдонӕн бирӕ бартӕ, допустим, министерство, Гуырдзыстоны министерство демографии. Ӕмӕ это хсайы фӕрӕзтӕ, фонд Теймураз зӕгъы, Сӕуы кусы. Ӕз загътон Теймураз саразын нӕ зонын, мӕ дам зонын. Ме бакӕсӕм, куыд ӕй зонын, ме куыд адих кӕнджын. Мӕ сыппӕрӕм та у адӕмӕн ӕй бамбарын. Уым та сымах куыст у, адӕмӕн ӕй бамбарын кӕнӕм, савӕрыстӕм. Не зонын, чи сӕм фӕхонын байдау, иу хатт. Ирмӕн дӕр фӕхуыдтат мӕ статистикӕмӕ куы не ркӕсун, уӕд афтӕ иу нӕ хъуыды кӕнын, фылдӕр йедтӕмӕ хъуамӕ раттат. Чи зоны, адӕмӕн чи бамбарын кӕна, сазавӕрыстӕм. Ӕви хъӕуы арӕх адӕмӕй зоной, ирон адӕм. Мӕ бирӕ хатт махӕм адӕм фенын байдауын ӕндӕрмӕ дӕр программӕ, уыдон этнографтӕ, аргъӕуттӕ чи кӕнынц. Фӕлӕ уым ракувӕм, ӕййас зӕгъӕм, мадӕн ӕййас уыди, мӕ фыды мадӕн ӕййас сывӕллӕттӕ нӕ хъӕуы. Хъӕуы статистикӕйы сӕ фенын кӕна иу, мӕ дыккаг та кӕд ӕрбакӕнӕм. Ахӕм ныхӕстӕ кӕной дӕр хъӕуы, этнографтӕ дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд та хъуамӕ кӕной ахӕм ныхӕстӕ ӕмӕ адӕмы чи уырны, адӕмы зӕрдӕмӕ чи бахӕццӕ Мӕ мӕнг ныхӕстӕ куы кӕнынц, афтӕ сӕм ничи хъусы. Мӕнӕ уын Хаджумар Гацалов, нӕ? Хаджумар. Ам сымахмӕ уыди, махӕм адӕммӕ куы хъусой, адӕм уый патриот дӕр у, ахуыр адӕймаг дӕр у. Мӕ зӕрдӕмӕ сын хъара ахӕм ныхӕстӕ дӕр кӕны. Махӕм адӕмӕн фылдӕр хъӕуы, цӕмӕй йӕ бамбарой ирон адӕм савӕрсты. Мӕ гӕнӕн ис, мӕн ахӕм организаци дӕр, мӕстӕй дӕр Таймураз организаци нӕй. Ис мӕн дӕр организацитӕ, общественные кӕй хонынц, уыдон, мӕ уыдон фӕрсы кӕд аивӕрзиккам ирӕттӕ. Бола, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕна, уый тыххӕй Бола. Ныхасӕн ирын нал ныууагътам рӕстӕгмӕ. Ис ма йын рӕстӕг, ӕндӕр ма ма тыхсут. Фӕлӕ Бола Таймураз скодта сывӕллӕтты кой, уыдонӕй райдайын хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ иу фӕлтӕрӕй та афтӕ загъта, мӕ зӕрдӕ сыл ӕххӕстӕй нӕ дарын, исты ма сызмӕлой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ уыцы фӕлтӕры бӕрны не сты, йӕ зӕрдӕ кӕуыл нӕ дары Таймураз, уыдоны бӕрны, уӕд сывӕллӕттӕм чи хъуамӕ февнала, чи сыл хъуамӕ бакуса, уымӕн ӕмӕ сымах ӕртӕ утӕппӕт сывӕллӕттыл нӕ аххӕсдзыстут. Чи, чи у амидингӕнӕг, чи хъуамӕ суа? Ӕз демографион проблемӕйыл рагӕй иу дӕсмӕ ссӕдз аз дӕр хъуыды кодтон, фӕлӕ Таймуразӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ адӕмы размӕ хъӕппӕрисимӕ рацыди, ацы хъуыддаджы бакусӕм, зӕгъгӕ, мӕнмӕ дӕр фӕдзырдта. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йемӕ сразы дӕн. Ӕмӕ афтӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы уавӕр нӕ фӕинӕрдӕм тагъд акӕнгӕ дӕр нӕу. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй срӕза уӕддӕр ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ миллион нӕ, фӕлӕ 3 миллионы дӕр куыд Ӕмӕ дзӕбӕх ахъуыды кӕуӕд ӕртӕккӕйы адӕмӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕдӕн сӕ миддуне дӕр ӕмӕ сӕ дунеӕмбарынад дӕр аивта. Раздӕр чи уыди, зӕгъӕм, дыууиссӕдз аз размӕ, ӕртиссӕдз аз размӕ, адонӕн сӕ миддуне ӕндӕр у. Ӕмӕ фӕхъуыды кӕн, Ӕрыгон чызг бафӕрсай, цот цӕуылнӕ кӕнут, зӕгъгӕ, та чындзы уӕд афтӕ фӕзӕгъы. Что нищету разводить, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Ӕмӕ хӕст цыппарссӕдз азы размӕ куы фӕци, уӕд уый фӕстӕ райгуырдтӕн ӕмӕ уӕды заманы ныр цы гӕнӕнтӕ ӕмӕ цы уавӕртӕ, уыдонӕн сӕ кой дӕр нӕ уыди. Уӕддӕр алы хӕдзар дӕр уыди фондз-ӕхсӕз сывӕллоны. Ӕртӕккӕ та фӕсивӕд цӕмӕндӕр афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ иномаркӕ куыд зӕгъынц, хъуамӕ мӕм уа сывӕллӕттӕ сын диссаджы машинӕ, хъуамӕ уа уӕладзыгджын хӕдзар мӕм уа, мӕ бынтӕ скӕнон ӕмӕ фӕстӕ уӕд ахъуыды кӕндзынӕн, цот кӕнон ӕви нӕ кӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма дзы ахӕм хабар дӕр имӕ Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ Ирыстоны дӕр адӕм ӕндӕрхуызон систы. Цыппарыссӕдз азы размӕ адӕм иууылдӕр иу уавӕры уыдысты материалон ӕгъдауӕй. Ныр нӕм хъӕзнызтӕ фӕзынди, мӕгуыртӕ дӕр нӕм фӕзынди. Ӕмӕ иу адӕймаг чындзӕхсӕв куы скӕны, ӕмӕ дзы 500 адӕймаджы, йӕ 1000 адӕймаджы куы рбахоны ӕмӕ диссаджы йедтӕ куы рывӕрынц фынгтӕ, уӕд иннӕ дӕр йӕхимӕ ӕгадыр кӕсы ӕмӕ ӕз дӕр цӕуылнӕ скӕнон дӕ дзӕбӕх чындзӕхсӕв. Ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр ӕрыгӕттӕй мӕ ус ракурынмӕ хца ӕмбырд кӕнон, зӕгъгӕ, мӕ чи Америкӕмӕ фӕраст вӕййы, чи Мӕскуымӕ. Чикагойы, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн квартал скӕнӕн и, ӕрмӕст дӕлӕ Алагирӕй чи ацыди, Уӕдӕ исты хца бакусӕм, зӕгъгӕ, уыйбӕрц, дам, дзы ӕртӕккӕ. Уӕдӕ дзы ӕппӕт Ирыстонӕй дӕр. Уӕдӕ Мӕскуымӕ дӕр бирӕтӕ цӕуынц. Ӕмӕ куы йӕ бамбариккой, афтид ӕхцайы нӕу хъуыддаг ӕмӕ афтид, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ уа патриот ӕмӕ йӕ адӕмы чи уарзы, уый хъуамӕ йӕ фидӕныл ахъуыды кӕна. Мӕнӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц адӕмы нымӕц. Афтӕ дарддӕр куы ахӕсса, уӕд цы уыдзӕн, ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ иуӕй-иутыл худӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ иннӕтӕм кӕсынц ӕмӕ кӕрӕдзи фӕзмынц. Ӕмӕ нӕ паддзахадӕй дӕр бирӕ гӕнӕнтӕй уыдонӕй фылдӕр уыдонӕй гӕнгӕ у. Фӕлӕ афтид паддзахадӕй кӕнын нӕу, фӕлӕ нӕ хицауад куыд сӕ бон у, афтӕ архайынц, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ миддуне куы нӕ раивай, ӕмӕ йын куы нӕ бамбарын кӕнай, сӕфтмӕ цӕуын, уый, уӕд дзы ницы рауайдзӕн, афтид мӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын уарӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Таймураз уыцы хъуыддагыл дӕр ахъуыды кодта ӕмӕ дам, цӕмӕй кадджын уой, бирӕ нымӕцон бинонтӕ чи сты, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕнын, бирӕ цот. Хёй, дам, парахат кӕнын хъӕуы адӕмы хсӕн. Ӕмӕ хёй сымахӕй кӕнгӕ у. Сымахӕй дӕр. Ӕрбакодтам ардӕм, цӕмӕй та ногӕй уыцы хъуыддагыл аныхас кӕнӕм. Уымӕ иумӕ дыууӕ хатты дзурын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕппынӕдзух. Нодар, дӕу та мӕ фӕнды бафӕрсын, ер уӕддӕр ӕхцайы кой дӕр кӕнӕм, миддунейы кой дӕр кӕнӕм, фӕлӕ паддзахады мидӕг уӕддӕр демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаг уый материалон хъуыддӕгтимӕ баст у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, материалон хъуыддӕгтимӕ баст у, фӕлӕ хицӕнӕй нӕ. Нӕ мӕнӕ Бола кӕй загъта, уый тынг раст у махмӕ, тынг бонзынтӕ ӕмӕ тынг мӕгуыртӕ кӕй фӕзынди, уый хъуыддаг бирӕ хъуыддаг сафы. Нырмӕ лӕу. Сымахыл дӕр мӕнӕ куыд загътам, афтӕ адӕм дӕр ӕй хъуамӕ бамбарой, ме хсӕнадон организацийӕ дӕр бирӕ хъуамӕ бакӕсой. Мӕнӕ Ленины ныртӕккӕ модӕйы нал и, фӕлӕ мӕнӕ Ленины ныхаси идей становится силой, когда она овладевает массой. Мӕ сымах луӕви бастета раз, мӕ хицауадӕй та исдӕр Гуырдзыстоны телевидениемӕ арӕх кӕсын, мӕ зи судоммӕ дӕр проблемӕтӕ демография. Май размӕ иу демографы бакодтой мӕ ныхӕстӕ, мӕ сӕ ранымадта, шы саразгӕ у Гуырдзыстон сӕмиайы дӕр зой. Мӕ зи иу ахӕм фӕзындис иу направление кӕй хонын Фыццаг уиумӕ хицауад бамбарой, сӕгӕйӕ бамбарой, кӕй сӕ фӕмӕуи, мӕ дыккаг та уи хицауады фӕнда нӕ аивӕрдзӕн. Ӕвзы дыууӕ. Ме куы нӕ фӕнда, ме куы нӕ бамбарой, уӕд хъуыддаг рӕстмӕ нӕ ацӕуджын. Фӕлӕ мӕн, мӕн ӕхсӕн ӕхсӕнадон организациятӕй фылдӕр и ныфс. Мӕ сымах ныфс. Сми адӕмӕй нӕ нӕ хъӕуы сӕфын. Ӕви сын хъуамӕ бамбарын кӕнат сымах? Нодар, цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ мах нӕхимидӕг ныхӕстӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мах нӕ республикӕйы цӕрджыты дӕр афарстам, цымӕ фӕстаг азты Ирыстоны сывӕллӕттӕ къаддӕр цӕмӕн гуыры? Гыццыл дӕ фӕраст кӕнон, Юра, нӕ республикӕйы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй Алагиры районы. Ӕз уый тыххӕй загътон, зӕгъын, ома Дзӕуджыхъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ куыннӕ бамбарой, фӕлӕ Алагиры уыдысты. Мӕ уый дӕр цӕмӕ равзӕрстам Алагир, уый дӕр Юра дӕр хорз зоны. Булар дӕ бонӕй ды загътай, ӕмӕ Чикагомӕ уыйбӕрц ирӕттӕ ацыди, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнӕхъӕн чысыл горӕт саразӕни. Ӕмӕ уый тыххӕй араст стӕм Алагирмӕ. Мах Алагиры цӕрӕг баззад ӕви нӕ, уый бӕрӕггӕнӕг ацыдыстӕм. Ӕмӕ цы загътой, уыцы фарстӕн нын цы дзуапп радтой, уымӕ ма байхъусӕм, о хорзӕхӕй. Мӕгъа, уый мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ государствойы кӕнгӕ у. Къаддӕр цӕмӕ гӕрынц. Мӕнӕ Ирыстоны та мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй мӕ мӕйы мызд дӕр адӕмӕн гыццыл у, ӕвӕццӕгӕн. Хӕдзары коммуналкӕты хабӕрттӕ дӕр ӕй зонут. Мӕнӕ Алагиры дӕр, Ирыстон дӕр куыд схызтысты, уый зонут ӕргътӕ. Мӕйӕр цӕмӕ гӕсгӕ схызтысты ахӕм ӕргътӕ. Адӕм сӕ мӕйы мызд гыццыл у. Рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ зындӕр цӕрӕн у. Ӕргътӕ рӕзынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕртӕ дӕр хъуыды кӕнынц, цӕмӕй сӕ хӕсдзыстӕм, цӕмӕй сӕ дардзыстӕм. Раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстатӕ къаддӕр уыдысты, ӕртӕккӕ зындӕр у цард. Нӕ кӕстӕртӕ сты идеальный. Куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ хуыздӕр нӕй ахӕмтӕ, фӕлӕ мӕнӕ ам тигътыл лӕууынц. Раджы уыди афтӕ, ныр мӕныл 70 лет цӕуы, нӕ? Мӕ, мӕ фыд иста ӕхсӕз туманы, 60 рублей. Нас пятеро мӕнӕ схъомыл кодтой за 60 рублей. Ныр та 30 тысяча, 50 тысяча бинонты фаг нӕ кӕнынц два-три человека дзы куы. Зарплатӕйы тыххӕй дӕр уӕдӕ куыннӕ у зарплатӕйы тыххӕй уыцы капеччытыл кусынц, гыццыл зарплатӕтӕ исынц, куы нӕ бафтауой, уӕд алцыдӕр зынаргъ у, цӕмӕй цӕрой, цӕмӕй хӕссой сӕ цоты. Тӕрсынц, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ӕмӕ государствойы дӕр уыйас ӕххӕст ницы ис. О, ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕн дӕр фидынц цыдӕр ӕхцатӕ, фӕлӕ Ирыстон ахӕм ӕхцатӕ нӕ фидынц. Кӕцӕй фаг кӕны? Цыдӕр хай дзы бафидынц, о, фӕлӕ иннӕ хай та райсынц ипотекӕйы кредитты ӕмӕ сӕ проценттӕ гыццыл не сты. Мӕнӕ сын ныр ӕххуыс кӕны, тынг сын ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр сӕхӕдӕг нырма ӕгӕр ӕрыгон вӕййынц, может, афтӕ. Сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнын кӕддӕриддӕр у ӕнцон нӕу. Хъуыддаг та ис мидӕг ӕмӕ зарплатӕтӕм дзӕбӕх куыннӕ фтой, уӕд зындӕр у. Хъуыды кӕнынц фыццаджыдӕр мӕнӕ, цӕмӕй йын кӕм цӕра, уыцы бынат уа. Уыдӕттӕ ахсджиаг хъуыдытӕ сты кӕстӕртӕн. Цард хуыздӕр у, ӕнцондӕр у цӕмӕйдӕрты. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕргътӕ кӕй сты ахӕм, йӕ уыцы кредитты хабӕрттӕ дӕр сӕ проценттӕ къаддӕр куы уаиккой, уӕд адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр уаид цӕрынмӕ. Ӕндӕр цӕмӕй хъуамӕ балхӕной квартирӕ дӕр? Мӕнӕн мӕхицӕн ӕртӕ сывӕллони, они все взрослые уже, давно взрослые, внуки у меня. Тӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ рӕстӕг зындӕр у, мах рӕстӕджы та ӕнцондӕр уыди сывӕллон схӕссын дӕр, йе гъдаумӕ кӕсын дӕр, алцыдӕр. Цӕмӕй дзӕбӕх уой, хӕст ма уыной, мӕнӕниз уой. Нӕ, сывӕллон хорз у, Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ кӕстӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд. Ирыстонӕн ахӕм рӕсугъд бонтӕ кӕнӕд ӕмӕ цӕмӕй бирӕ кӕстӕртӕ нӕм уа рӕсугъд, амондджын. Иудон та нӕ районы цӕрджыты ныхӕстӕ. Бола, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ зӕрдӕ дзы кӕцы хъуыдымӕ фӕкъӕпп кодта, разы дзы кӕмӕй, кӕимӕ дӕ, кӕимӕ нӕ дӕ? Се ппӕтимӕ дӕр раздӕн, ӕз мӕхӕдӕг дӕр Алагиры схъомыл дӕн. Алагирыл уӕлдай тынг мӕ зӕрдӕ риссы ӕмӕ мӕ тӕккӕ абон радиойы ахӕм диссаджы хабар фехъуыстон, ӕмӕ, дам, Мӕскуыйы рӕстӕмбис мызд Мӕнӕ средний зарплата кӕй хонынц, рӕстӕмбис мызд, уый, дам, у 140 тысяч. Ай диссаг нӕу, махмӕ та ам адӕм ссӕдзгай минтӕ ӕмӕ дӕсмӕ ссӕдзгай минтыл курынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ зонгӕ адӕм чи Мӕскуымӕ фӕраст вӕййы, чи Европӕмӕ, чи Амырыкмӕ. Ӕмӕ сыл худӕн дӕр нӕй фӕсивӕдыл ӕрыгонӕй адӕймаг стырзӕрдӕ вӕййы фӕхъуыды кӕны, уӕдӕ ӕз уымӕй цӕмӕй ӕз дӕр лӕг дӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕз дӕр мӕхи равдисон ӕмӕ 20 мины куы иса, уӕд ын дзаумайы фаг дӕр нӕ кӕнынц, мӕ йӕхи равдиса, зӕгъгӕ. Йемӕ, кӕй зӕгъынц, уыдон рӕстытӕ дзурынц. Ӕмӕ хицауадӕй гӕнгӕ дӕр у, дзӕбӕх кӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд кӕд Мӕскуыйы 70 мины фидынц мӕймӕ. Махмӕ та уыйбӕрц уӕд хицауад дзӕбӕх кӕ ахъуыды кӕниккой. Нӕ хицауады ныхмӕ нӕ зӕгъын, ома уыдон дӕр нӕм йӕдӕй Африкӕйӕ не рбацыдысты, уыдон дӕр нӕхи адӕмӕй сты. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ йӕ сӕвналӕнтӕ ахӕм не сты, йӕ сӕ гӕнӕнтӕ сӕ къухы не сты, не мбарынц. Стӕй ныртӕккӕ цы политикон уавӕр стӕм, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ махмӕ дӕр ам ну, кӕд 70 мин нӕ, уӕд 75 мин уӕддӕр куы исиккой, уӕд иу дӕр нӕ ацӕуид Мӕскуымӕ дӕр ӕмӕ Америкӕмӕ дӕр никуыдӕм ацӕуиккой. Ӕмӕ уымӕн та гӕнӕнтӕ уый тыххӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ модӕйы инвестортӕ, нӕ? Ӕмӕ кӕд нӕхи инвестортӕ се ргом нӕ здахынц ӕмӕ нӕхи бонджын ирӕттӕ уырдӕм се ргом не здахынц, Уӕд фӕсарӕнтимӕ баныхас кӕны, ныртӕккӕ Китай кӕм не вӕры йӕ заводтӕ ӕмӕ йӕ цехтӕ зӕххы къорийыл, ахӕм бынат нӕй. Ӕмӕ куы бамӕт кӕниккой нӕ министртӕ дӕр, нӕ парламент дӕр, республикӕ хинӕм, ӕмӕ республикӕмӕ цыдӕр бартӕ ӕвӕццӕгӕнмӕ, уӕд ам байгом кӕнӕн исты завод, йе машинӕ, исты Дӕлхайады хуызӕн. Цехтӕ байгом кӕнӕн и. Ӕмӕ уже ахӕм хабар куы рцӕуид, уӕд мызд дӕр фылдӕр уаид. Уымӕн ӕмӕ европӕйаг ам исты куы байгом кӕна, уӕд уыдонӕн сӕ мызд у 10 хатты фылдӕр, ма фондз хатты фылдӕр куы уа, уӕддӕр уже фӕсивӕд нал цӕуиккой никуыдӕм. Мӕн уырны, чи ацӕуы, уыдон дӕр Ирыстоны бирӕ уарзынц, ӕмӕ сӕ фӕнды Ирыстоны цард фӕхуыздӕр уа. Ӕмӕ нӕ цард иумӕйагӕй фӕхуыздӕр алкӕй дӕр фӕнды. Люда, мӕнӕ цы нымӕцы кой скодта 140 000, зӕгъгӕ, Бола, уый абон ӕрцыди Путин Мӕскуыйы паддзахадон университеты къордимӕ куы фембӕлди, уыцы ран. Мӕ мады Бола, ӕз гыццыл бараст кӕндзынӕн, Путинмӕ уый фӕкасти диссаг, ӕмӕ афтӕ загъта, фылдӕр, дам, у. Ома, дам, 140 нӕу, фӕлӕ, дам, фылдӕр у, зӕгъгӕ, ӕмӕ иннӕтӕ дӕр сразы сты. Фӕлӕ паддзахад паддзахад кӕнӕм, Таймураз, мӕ дӕу фӕнды бафӕрсын, кӕмӕ бацыдтӕ дӕ проектимӕ паддзахадӕй ӕмӕ цы дзуапп райстай, радзырдтай ис сын уӕдӕ цӕй тыххӕй ӕрбацыдтӕ, зӕгъгӕ дӕ куы бафӕрсой, ӕмӕ цы дзуапп райстай, цӕуыл дӕ зӕрдӕ дарыс ныр паддзахады рдыгӕй? Ну, фыццагдӕр не финстон официальное письмо ке фӕхонунцӕ министр образованиемӕ. Цӕй туххӕй? Уӕхӕн хабар рахастон, цӕмӕй университетти скӕнунцӕ ауӕхӕн мӕнӕ демографий факультет. Мӕнӕ Нодарӕн дӕр нӕмӕ демограф нӕййе. Иристон байдзаг ӕй историктӕй, фӕлӕ демограф нӕмӕ ӕрмӕстдӕр еу. Ма сӕрмагонд Ихӕсӕй нӕ нӕ нимӕдз фӕффулдӕр кӕнун. Ма уобӕл ка архайдзӕй, ка ибӕл гъуди кӕндзӕй, уомӕн ученые сопровождение гъӕуй, научный сопровождение. Ма ибӕл ка архайдзӕй. Уӕхӕн факультет факультет дӕр ма уӕд. О, ё отделение скӕнӕнтӕ уӕртӕ университетти ма эти адӕм архайдзӕнцӕ ечи хабармӕ. Ниффинстон. Ну, раздзӕгъӕм ин отписка ӕрбарвистонцӕ, дан, махӕй переправить кодтан университетмӕ. Ма не гъосӕнцӕ нурмӕ дӕр. Дуккаг официальное письмо дӕр ниффинстон Минобрӕ, цӕмӕй мӕнӕ фиццагдӕр, ахсджиагдӕр фарстат е мӕнӕ сувӕллӕнтти кой ке скодтон. Аразун гъӕуй хецӕн специалон программа, педагогон программа. Цӕмӕй сувӕллонти мӕнӕтӕ ахур кӕнӕн, цӕмӕй берӕ зӕнӕг бийнонтӕ кӕнунмӕ райдайунцӕ. Ма нурмӕ дӕр Марк Дзанайти мин дзуапп радта, как раз идет едӕбӕл косунцӕ нӕуӕг концепци кӕнунмӕ гъавунцӕ националон образование. Ма ин загътон, давай как раз ечи концепцимӕ бафтауӕн ечи гъуддаг, ечи хъӕппӕресӕ. Ма это дӕр нурма бал отписка, фактически отписка радтон гъуди кӕнӕн, ма дин дзуапп ратджан. Ӕфтауӕн да ечи группӕмӕ, рабочий группӕмӕ ка архайуй концепци, нӕуӕг концепцибӕл ӕви нӕ. Нур бал уотӕ. Уӕдта цӕттӕ кӕнӕн главамӕ дӕр. Ну, е уодзӕй открытое обращение. Мӕнӕ ачи педагогикон программӕ цӕмӕй сразмӕ кӕнӕм. Ма адӕммӕ дӕр фӕсидт кӕнджиан, цӕмӕй нин сӕ къохтӕ не вӕронцӕ, открытое обращение, ма давай еумӕй размӕ скӕнӕн ечи гъуддаг. Гьер нӕ бӕстӕйы разамындӕн ахӕм пълан ӕвӕрди, пълан нӕ, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ афтӕ сты, ӕмӕ цӕмӕй Уӕрӕсейы се мбис суа ӕртӕ-цыппар сывӕллоны кӕмӕн и, ахӕм бинонтӕ, уӕд зӕгъынц, демографион уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Мах ӕй нымӕгӕй хъуамӕ рахӕссӕм Ирыстонмӕ, уымӕн Ирыстон дӕр Уӕрӕсейы иу хай у. Ныр бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕртӕ-цыппар сывӕллоны кӕмӕн и, уыдон сты ӕрмӕстдӕр 7%. Мӕ цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй та дам хъуамӕ 50% суой. Ну дӕр зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, уыцы хъуыддаг кӕд сырӕзид цымӕ, цыма аргъауы хуызӕн у, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Нӕ уыцы фарстай дыууӕ ныхас, фӕлӕ мӕнӕ Теймураз кӕй загъта, демографион хицауадмӕ бахатыди, 1994 куыд у, цыппӕрӕм азы Каиры уыди алкӕмӕй стырдӕр конференцийӕ, демографтӕн уымӕй стырдӕр конференцийӕ никуы уыди. Мӕ уым рахастой ахӕмет демографион агитация демографическое образование является решающим фактором. Ме махмӕ нӕма нӕ махмӕ ӕрмӕстдӕр социологтӕн дӕттынц демография, иннӕтӕ схъӕдтой. Мӕскуыйы университеттӕ, Москвы хаты регионтӕм алы университет дӕр, несмотря на специальность демография, хъуамӕ мӕс статья ныффыстон. Чидӕр тафтан кӕлмӕн мӕхицӕн лекциятӕ ӕз базаргутӕ мӕн нал хъӕуы, фӕлӕ хъӕуы сахуыр. Ерӕн сасхъуамӕ уой, уый банымайын тынг зын у. Тынг зын у цӕй тыххӕй. Ерӕн алцы чызг дӕр чынджы куы цӕуид, мачи зайа нӕ бинонтӕй, алкӕмӕн дӕр уа сывӕллӕттӕ, Мӕ уӕд дыууӕ сывӕллонӕй уӕлдай куы аивӕд дӕр дыууӕ, ну, демографтӕн очень грубо, двай одна сотых, двай одна десятых. Дыууӕ сывӕллонӕй фылдӕр. Дӕр, уӕд уже фӕлӕ намонддзинад ӕви у, мӕ бирӕ исетӕ ӕвзонг адӕмӕй нӕ нӕ бинонтӕй. Иу цифрӕтӕм зӕгъдзӕн, кӕд мӕм рӕстӕги Тынг цыбыр. Тынг цыбырӕй. Фарастмӕ сыппӕрцӕзӕм азы куы уыдис фысты, нӕма Советон Цӕдисы рӕстӕг уӕд Ирыстоны ӕвзонг адӕмӕй ссӕзӕй сыппӕрдӕсмӕ ссӕдз азмӕ ус адӕмӕй ӕртӕндӕсмӕ стӕсмӕ стӕсмӕ ссӕдз 38 стӕсмӕ ссӕдз процентӕн нӕ уыди бинонтӕ. Ныртӕккӕ та хсӕрдӕсмӕ дуиссӕдз проценты сты минутӕ чердӕм цӕуы. Нӕудонӕн устӕ куы уӕд ӕртӕ дӕр нӕ хъӕуы. Дыууӕ цъус уӕлдай. Кӕмӕн ӕртӕ, кӕмӕн дыууӕ. Мӕ бирӕ кӕмӕн уый, мӕнӕ Таймуразы ххуыс кӕмӕн фӕнд кӕны, уӕд уыдон сӕрӕнбон бирӕ уӕд дӕстӕмӕ, дыууадӕстӕмӕ. Юра, пропагандӕ кӕнын райдыдтам чындзы ӕмӕ бинонтӕ кӕнын хъуыддагӕн. Стӕй, стӕй цыма нӕ фембӕлд ма уыдзӕни афтӕ. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Алӕбон ис пропаганда кӕнола университеты фӕлӕ. Ма университет иу гыццыл къорд у, фӕлӕ махмӕ та гыццыл уӕрӕхдӕр цыма хатт дзурынц, махыл бирӕ у баст, тынг бирӕ телевидениемӕ. Ныртӕккӕ кӕсын телевизормӕ, интернетмӕ. Газеттӕ, меттӕ, чингуытӕ нал кӕсынц адӕм. Ӕцӕг афтӕ у. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхасӕн хатдзӕджы хуызӕн уӕддӕр цыфӕнды хъуыддаг дӕр баст у экономикӕимӕ. Ӕмӕ паддзахад тыхджын куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, размӕ дӕр алы хъуыддагӕй дӕр цӕудзыстӕм. Сымахӕн стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Фӕлӕ мах уӕд дарддӕр материалон хӕзнатыл, материалон хабӕрттыл нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Нӕ республикӕйы дзулфыцджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой формӕйы фых дзулӕн, адӕмӕй хонынц кирпич, йӕ аргъ дыууӕ сомӕй кӕй фӕкъаддӕр кӕндзысты, уымӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта экономикон рӕзты министрады пресс-службӕ. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста Уӕрӕсейы дзулфыцджыты цӕдисы регионалон хайады сӕрдары ныхӕстӕ. Челӕхсаты Ибрагим куыд загъта, афтӕмӕй дзулы хиаргъ комкоммӕ баст у ссад, транспортон лӕггӕдтӕ, газ, электрон тых, дон ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хӕрдзтимӕ. Фӕлӕ, зӕгъы, хорз ӕмбарӕм, формӕйы фых дзул фылдӕр фӕкӕсынцух адӕм кӕй ӕлхӕнынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ сын сӕ фӕлхасадон уаргъ иучысыл фӕрогдӕр кӕндзысты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ амынд аргъыл экономикон рӕзты министрады бӕрнон минӕвӕрттӕ раздӕр дзырдтой дзулфыцджытимӕ. Хицауады уӕнгтӕ кӕсдзысты дуканиты разамонджытимӕ дӕр, стӕй цӕмӕй дзуларгъыл дӕлӕмӕ ӕрхӕцой ӕмӕ уа 30 сомы. Амалхъом адӕмы хӕрдзтӕ се фтиӕгтӕй фылдӕр кой, уӕд та сӕм паддзахады номӕй фӕкӕсдзысты. Цалдӕр боны размӕ бирӕ гектартӕ ӕнӕзакъонӕй хъӕд акалыны тыххӕй тӕрхон рахастой Подмосковьейы хъӕды хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕн. Нӕлгоймаг ахӕстоны фӕбаддзӕн 10 азы. Ӕмӕ цӕй тыххӕй? Хъусан дӕм Юро цӕй тыххӕй? Хъӕд зӕронд бӕлӕстӕй сыгъдӕг кӕныны фсонӕй йе мцӕдисонтимӕ ӕвналӕн кӕмӕ нӕ уыд, уыцы бӕлӕстӕ кӕй акалдта ӕмӕ сӕ кӕй ауӕй кодта, гъе уый тыххӕй. Фыдгӕнджыты къорды уыд авд адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ уыдысты хъӕды хӕдзарады бӕрнон бынӕтты кусджытӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй сӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ кодтой 2016 азӕй нырмӕ. Ӕмӕ паддзахадӕн зиан ӕрхастой фӕндзай милуан сомӕй фылдӕр. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц басусӕг кӕнӕ ницы ис, зӕгъгӕ. Раджы уа, ӕрӕджы йӕ митӕн дзуапп алчидӕр ратдзӕн. Уӕдӕ, Людӕ, хъӕддавджыты иугай бадын кӕнын куы байдайой, уӕд ахӕстӕтты бынӕттӕ нал уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы хъӕдтӕн сӕ 80% акалынц ӕнӕзакъонӕй. Ермаразӕй иуӕй сӕ уӕй кӕнынц, иннӕмӕй та судзгӕ. Специалисттӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй фарон арт аххосӕй нӕ бӕстӕйы фесӕфт 5 милуан гектары хъӕд. Уый та уыд дыууӕ азы иумӕ банымайгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй фылдӕр. Уыцы хабӕрттӕ хынцгӕйӕ экологтӕ сагъӕс кӕнынц, гӕнӕн ис ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕдтӕ бынтон фесӕфой. Ӕмӕ ёй раиртасыны тыххӕй ис нӕм. Дзурдзыстӕм, фӕлӕ о, Юра, хъусын дӕм. Фӕлӕ нӕм ис ӕхсызгон хабӕрттӕ дӕр, Люда. 2030 азмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕды фонд фӕуыдзӕн 340 гектары фылдӕр. Уый къухы бафтдзӕн хъӕдтӕ бахъахъхъӕныны федералон проекты руаджы. Нӕ республикӕйы ӕрдзы ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фӕхъомысджындӕр уыдзысты бӕрӕг бынӕттӕ зынгсирвӕзтытӕй бахъахъхъӕныны мадзӕлтты дӕр. Ирыстоны хъӕдтӕ абон цы уавӕр сты ӕмӕ сӕм цавӕр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ууыл ныхас кӕнӕм Хӕххон паддзахадон аграрон университеты хъӕдгуыстгӕнӕн ӕмӕ хъӕд хъахъхъӕныны кафедрӕйы доцент Бӕзаты Анваримӕ ӕмӕ Горӕтгӕрон районы хъӕды хӕдзарады хистӕр инспектор Баситы Фатимӕимӕ. Ӕмӕ та сӕм акӕсӕм. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Тынг ӕхсызгон нын у уӕ уынд. Ирина, уый фехъуыстам нӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы хъӕды фонд фӕфылдӕр кӕндзысты ӕмӕ йӕ чи ӕмӕ куыд сбӕрӕг кӕны, фонд фылдӕр кӕнинаг у, ноджыдӕр ма хъӕд ныссадзын хъӕуы уыцы хабӕрттӕ кӕмӕй аразгӕ вӕййынц? Ӕмӕ цӕмӕ рахӕссынц ахӕм уынаффӕ, Анвар, дӕ уал бафӕрсӕм. Алы дӕсазы дӕр республикӕмӕ ӕрцӕуы хъӕды хӕдзарады къамис, лесоустроительная партия, зӕгъгӕ. Ӕрцӕуынц ма сбӕлвырд кӕнынц, хъӕды цы куыст кӕнын хъӕуы, цы бӕлӕстӕджы ракалинаг сты, сыбӕлӕстӕджы ныссажинаг сты, сас ныссажынджы хъӕуы. Мӕ хӕудоны сплан кӕнынч дӕсазмӕ план. Мӕ хӕусы планмӕ гӕсгӕ дӕсазы фӕкусын. Черын Ирыстоны фӕстаг хатт хӕусы план уыди ӕнудӕсӕм азы. Уый размӕ 2009 азы. Мӕ хӕусы планмӕ гӕсгӕ фӕкусынч, талатӕ дӕр сажынч, хъӕды дӕр сыгъдӕг кӕнынч, Хъӕдырмӕг хъӕдӕн йӕ хабар куыд у, ерын бӕлӕстӕ рӕзынц, мӕ рӕзы мӕ рӕстӕг ӕрсӕуы, уже зӕронд кӕны бӕлас, мӕ пайда нал хӕссы хъӕдӕн. Уже ӕмбийын райдайы, тут кӕнын райдайы, мӕ дынджыр бӕлас куы афӕлдӕха, уӕд ма йӕ фӕстӕ ноджыдӕр иу цалдӕр бӕласы дӕр афӕлдӕхдзӕни. Мӕ рӕстӕгыл куы нӕ ралыг кӕной, уӕд иннӕ бӕлӕстӕ дӕр сӕттынц мӕ хъӕд зиан хӕссы. Мӕ хауи тыххӕй сплан кӕнынч, мӕ хаусы планмӕ гӕсгӕ хъӕды куыст кӕнынч. Кӕс бӕлӕстӕ ракалынч, кӕс та ныссажынч. Ирын афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд Цӕгат Ирыстонӕн йӕ территори у 700 мин гектармӕ ввахс. Мӕджыхъӕды быни 241 мин гектары. Ердӕгӕй гыццыл къаддӕр. Ердӕгӕй гыццыл къаддӕр. Ма уый мах республикӕйӕн гыццыл нӕу, бирӕ у. Уымӕн ма хӕхты бирӕ рӕтты хъӕдзайӕн бынат нӕй, дурджын хӕхтӕ дӕр, Джиева, Альпийский быдыртӕ дӕр имӕ алы ран хъӕд нӕ зайы, фӕлӕ ис уымӕ кӕсын. Чи афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕды хӕзарады взӕр кусы, хорз кусынч. Сӕ куыст фӕсудыдта уымӕй ма Ирын куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ивгъуыд ӕнусы Советон Цӕдисы рӕстӕг куы уыди, уӕд афтид мӕнӕ горӕтгӕрон районы хъӕды хӕдзарады архайдта 500 адӕймагы. Ирын таджы нымадӕй 15 лӕгы дӕр не сты. Мӕ куыд фӕнды, уӕдӕ къаддӕр дӕр кӕны куыст, мӕ зындӕр у кусын, хъӕды куыст кӕн. Уӕд исчи уӕдӕ-иу черем сатыдтой, уӕдӕ-иу хъӕдмӕ зылдысты, уӕдӕ консервниты куыстой мӕ. Ирын то 14-15 лӕгиттӕ мӕ не сты мӕ сӕ куыст дӕр фӕсудыдта гыццыл, фӕлӕ уӕддӕр архайынц, сӕ бон куыд у, архайынц. Анвар, мӕнӕ чысыл раздӕр загътай, дӕсазӕй дӕсазмӕ цавӕрдӕр план снысан кӕнынц, зӕгъгӕ. Йӕ цы дзы амынд вӕййы, уый алы хатт дӕр сӕххӕст кӕнынц, стӕй дзы цы амынд вӕййы, уыцы план цы вӕййы? Алы амынд дӕр дзы вӕййы. Херын Контентмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хъӕд-иу гӕппӕлгай дих кварталтӕм гӕсгӕ. Мӕ хаусы кварталты кӕсы кварталы сӕ куыст кӕнын хъӕуы, сӕ бӕласджы ракалын хъӕуы, сӕ бӕлас ныссажын хъӕуы, хӕудон иууылдӕр фыст вӕййынц. Канд уыдон нӕ, фӕлӕ ма дзы дон кӕм цӕуы, дон куыд цӕуы, донӕй кӕм бахъахъхъӕнын хъӕуы, арт сирвӕзтджы кӕм уыди, уыдӕттӕ иууылдӕр вӕййынц хаусы планы фыст. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ кусынц Сыххӕст сӕ кӕнынц кӕронмӕ? Ӕххӕст сӕ кӕнынц, нӕ сыххӕстгӕнгӕ сын нӕй. Бирӕ хатт ма афтӕ вӕййы, ӕмӕ сӕ даже хуыздӕр дӕр сыххӕст кӕнынц, уӕлдайджынӕй дӕр. Ирын азӕй-азмӕ дӕр ивы мӕ кӕм ӕрдзы хабӕрттӕ вӕййы, мӕ уӕддӕр куыст цӕуы. Афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ кусынц, кусынц, хорз кусынц, сӕ бон куыд афтӕ кусынц. Фатима, Анвар афтӕ зӕгъы, ӕмӕ горӕтгӕрон район раздӕр 500 хъӕды хӕдзарады 500 адӕймаджы куыста, нырма дзы фынддӕсӕй загътай нӕ баззадысты. Уӕд уый хъӕдыл кӕцырдӕм зыны ӕвзӕр лахады, йӕ бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ куыд арӕзт цӕуынц, куыд фӕзынди уӕд уыцы хъуыддаг хъӕдыл ӕмткӕй? Ӕртӕккӕ горӕтгӕроны махмӕ хъӕд ис 26 мины гектары. Уыдон ын мӕнӕ Анвар раст загъта, тынг бирӕ адӕм куыстой, уыдон цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕной. Фӕлӕ абон, хъыгагӕн, тынг хъыгагӕн, 15 адӕймаджы йеддӕмӕ не стӕм, уыцы ӕхсӕз Уый экономикон уавӕры тыххӕй сӕ скуынӕг кодтой, уый тыххӕй? Куынӕг нӕ кодтой, мыггӕнӕн. Уӕддӕр мах цал стӕм, уалӕй тыхсӕм, цӕмӕй нӕ хъӕдыл тынг бахъахъхъӕнӕм ӕй. Фыццаджыдӕр махӕн нӕ тынгдӕр фарста вӕййы зынгсирвӕзт ма бауадзӕм. Ӕмӕ алы бон дӕр, алы бон дӕр нӕ 15 адӕймаджы ацӕуынц ӕмӕ хъӕдыл азилынц. Гыццыл нӕм техникӕ дӕр и цыдӕртӕ ӕмӕ ӕрзилӕм, кӕцы ран кӕм нӕ можно ис фхӕгӕ дӕр бакодта, ӕндӕр дӕр, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ тынг зӕрдӕ зилынц. Хъахъхъӕнынц ӕй, хъахъхъӕнӕм уыцы хъӕд. Ерна уый уыцы уавӕр ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр у. Уӕрӕсейы афтӕ Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ хъӕдгӕсты кӕй айстой куыстытӕй, уый дӕр зынгӕ фӕзынди Уӕрӕсейы хъӕд сӕфын кӕй райдыдта, йе уый тыххӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Стӕй махӕн нӕ хъӕд афтӕ рауадис, мӕнӕ дӕ арендӕ дӕттӕм, зӕгъгӕ, ме фӕсарӕнмӕ махмӕ Ирыстоны хъӕд уыйбӕрц мын Анвар зӕгъы, фӕлӕ уыйбӕрц хъӕд нӕй, цӕмӕй мах Уӕрӕсемӕ уӕй кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма Уӕрӕсейӕн ма ницы, фӕлӕ фӕсарӕнтӕм уартӕ Сыбыры цас хъӕд и, уый дӕр Уӕрӕсемӕ фӕсарӕнтӕм ацыдис. Махӕн та тынг зынаргъ хъӕд у, махмӕ тӕрсимӕ тынг зынаргъ у. Ӕмӕ уыйбӕрц уӕй дӕр нӕ кӕнӕм, стӕй фӕстаг ӕртазы та хъӕдмӕ бынтондӕр ӕвнӕлд нӕ цӕуы, хъӕд ныккалӕм, афтиддӕр дзы садзгӕ цы кӕнӕм, уымӕй дарддӕр. Стӕй мӕнӕ ацы фӕстаг азты махӕн тынг хорз кусынц нӕ хъӕды хӕдзарад кусджытӕ ӕмӕ иу зынг сирвӕзт дӕр нӕ бауагътой хъӕды мидӕг. Уый тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Адӕм гыццыл мызд сын кӕд и, уӕддӕр тынг хорз кусынц. Ӕндӕр цы адӕймаг цы зӕгъа. Фатимӕ, афтӕ зӕгъыс, мӕнӕ махмӕ тынг зынаргъ бӕлӕсты хуызтӕ ис. Ӕмӕ йӕ ӕз хъуыды кӕнын, мах республикӕйы иу ластой уыцы бӕлӕсты хуызтӕ, зӕгъӕм, кӕй бахъуыдысты кӕмдӕр Уӕрӕсейы регионты, уыдон. Ныр афтӕ зӕгъыс, ӕртӕ уыцы куыст нӕ кӕнӕм. Ӕртӕ мидӕг махмӕ хъӕд нал калынц, уый тыххӕй ма... Цӕй тыххӕй у? Нӕ республикӕ уыцы решение рахастой, что махмӕ хъӕд нӕ калӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕн ӕмӕ нӕм цалдӕр арендаторы ис, уыдонӕн дӕсгай азты чи бафыстой сӕ аренды договортӕ кӕй хойнӕм, уыдон, уыдон ма цы бакусынц, ӕндӕр уымӕй дарддӕр махмӕ хъӕд нӕ калӕм. Иу къӕцӕл дӕр дзы нӕ рахӕсдзысты тӕккӕ хъӕдӕй раст. Мӕнгар афтӕ куы зӕгъы, бирӕ дам нӕм сты. Хъӕд нӕм, хъӕд нӕм ис, фӕлӕ йӕ тӕккӕ зын куы зӕгъын, ӕртӕ мидӕг мах хъӕд нӕ калӕм. Афтиддӕр садзгӕ цы кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы арендатортӕ, уыцы зӕххытӕ уыдон сты, нӕ хъӕд кӕм и, дӕс азмӕ уыдон сты. Ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ уӕд йӕ бон у хъӕдӕн цы йӕ фӕнды, уый бакӕнын? Ныртӕккӕ афтӕ скодтой, закъон афтӕ райстой, уыцы хъӕд, цы хъӕд ракала, мӕн афтӕ йын зӕгъынц, мӕн ацы хъӕд йеддӕмӕ дын ракалӕн нӕй, зӕгъгӕ, мӕ ракалдзӕн. Уыдон иу къӕцӕлмӕ дӕр нӕ бавналдзысты, уӕлдай стӕй цы раласа, уымӕн йӕ гӕххӕттытӕ ацӕудзысты ӕмӕ суанг чи балхӕдта, арендатор ӕмӕ кӕдӕмты фӕхӕццӕ уыдзӕн, уыдон йӕ гӕххӕттытӕ иууылдӕр ын фыст вӕййынц ӕмӕ йӕ иууылдӕр, ну, куыд зӕгъынц, отслеживается все. Фатима, ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы мӕнӕ хаццоны кӕй райстой дӕс азмӕ, уыдон, зӕгъӕм, акалдтой, нӕ спайда дзы кодтой куыддӕр. Садзгӕ дӕр ӕй фӕстӕмӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ ныккӕной? Садзгӕ та уже ӕндӕр ис нӕм Алания лес, кӕцы махмӕ садзы хъӕд. Талатӕ уыдон сӕхимӕ ис питомник, ис нӕм уыдон уже ацы аз мах хъӕды хӕдзарад, мӕнӕ горӕтгӕрон хъӕды хӕдзарады ныссагътой 10 000 бӕласӕй фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ уый гыццыл нӕу, афӕдзы ахӕм гыццыл гыццыл нӕу, зӕгъгӕ. Стӕй ма иу хатт куы зӕгъын, что нӕ бауагътой, ацы фӕстаг азты зынгсирвӕзт махӕн хъӕды нӕ бауагътой. Мӕ уый тынг хорз бӕрӕг кӕнын. Мӕнӕ Анвар куыд загъта, афтӕмӕй махмӕ мӕнӕ лесопатологические обследование, зӕгъгӕ, ссӕуынц, ӕркӕсынц, нӕ хъӕдты фӕзилынц, ӕркӕсынц, кӕд дзы кӕмдӕр рынчын бӕлӕстӕ, ӕндӕртӕ дзы ис, уыдонмӕ ссӕуынц, мӕ сӕ уӕлдӕр бавӕрынц нӕ хицауадӕн, мӕнӕ афтӕ ахӕм хабӕрттӕ, зӕгъгӕ, мӕ сӕм уӕд базилынц, цы сын кӕнын хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Горӕтгӕрон районы иу зынгсирвӕзт дӕр нӕ уыди фӕстаг рӕстӕг, фӕлӕ Анвар афтӕ цымӕ уай, мыййаг иртӕстат уыцы хъуыддаг. Уӕртӕ зӕгъӕм, Алагиры районы та Уӕлладжыры комы алы аз дӕр вӕййы зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ къуыригӕйтты фӕсудзы хъӕд. Цымӕ афтӕ у? Ирын уым сӕлдӕр аххосджын хъуыддагӕй. Ирын фыццаг знаг у ӕвӕццӕгӕн дӕр адӕймаг. Адӕм улӕфын ма сӕнч физонджытӕ скодтой, мӕ цард ныууагътой, мӕ арт дӕр йӕ куыст кӕны, мӕ йӕ бон у къаддӕр ссуза. Стӕй ма ноджы Уӕлладжыры комы хихджын, хихджын хъӕди, нӕзы бӕлӕстӕ, мӕ уыдонӕн сӕ се ссузынӕн чондӕр у, сӕ базар арты сирвӕзынмӕ дӕр тагъддӕр схӕссынц. Мӕ уый тыххӕй дӕр ирын гыццыл зынг сирвӕзти, уӕддӕр йӕ бон у мӕ ссуза. Уыдысты хӕхты хур тынгдӕр ӕндавы. Мӕ ерын чидӕр авг дӕр аппӕрста, мӕ авгӕй дӕр йӕ бон у мӕ хур акасти мӕ йӕ ссузын кодта, уый гӕнӕн дӕр и. Нӕ куыст куыд дӕ фӕнды. Фӕлӕ Анвар, зӕгъ-ма, мӕнӕ назмӕ заз бӕлӕсты кой скодтам, ӕмӕ алы аз Нӕ уынгтӕ куыд байдзаг вӕййынц, не ппӕт дӕр ног азы хӕдразмӕ уый уынӕм. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд махмӕ уыцы бӕлӕстӕ нӕй цӕгъдӕн ӕмӕ калӕн. Нӕй? Нӕ калӕм. Ӕмӕ уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, кӕй фӕхъӕуы уыцы нӕзы ӕмӕ заз бӕлас йӕ хӕдзары йӕ сывӕра, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъы. Ер нӕхи куы аиккой, уӕд та асламдӕр нын цӕуиккой. Нӕй, мыййаг, ахӕм уавӕр скӕнын, цӕмӕй сӕ нӕхимӕ дӕр иу ӕрзайын кӕной уыцы бӕлӕстӕ? Ирын нӕм республикӕйы питомниктӕ дӕр и. Талатӕ кӕм хъомыл кӕнынц, ахӕм питомниктӕ дӕр нӕм и. Дыууӕ хицауады питомниктӕ сты, ӕмӕ ма хуымӕтӕг, хуымӕтӕг адӕммӕ дӕр сӕхӕдӕг дӕр хӕдзӕртты хъомыл кӕнынц бӕлӕстӕ. Ирын нӕзы бӕлӕстӕ дӕр хъомыл кӕнынц, канд нӕзы бӕлӕстӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ сы бӕлӕстӕ фӕсадзынц хъӕды, цӕмӕй хъӕды сног кӕной, уыцы талатӕ дӕр питомникты хъомыл кӕнынц. Ма Иловтӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд ивгъуыд дӕсазмӕ 300 мин талайӕ фылдӕр схъомыл кодтой уыцы питомниктӕ. Мӕ сӕ хъӕды ныссагътой мӕнӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ. Ирон хъӕды хӕдзарадӕн кусджытӕн сӕ сӕрмагонд куыст у ӕрмӕстдӕр хъӕд хъахъхъӕнын ӕмӕ хъӕд ног кӕнын. Хъӕд калыны бар сын нӕй, хъӕд та калын чуже мӕнӕ арендатортӕ чисто хозяйственниктӕ уыдон. Мӕ уыдон хъахъхъӕнынц мӕ бӕлӕстӕ сажынч, ӕвсыр питомниктӕй хӕссынц салталатӕ ӕмӕ сӕ сажынч. Ирын нӕзытӕ мӕ зоз бӕлӕстӕ кӕдон сты, ногазмӕ кӕсы сывӕрынч, срӕсугъд кӕнынц сӕ хӕдзӕртты адӕм, уыдон та ласынч фылдӕр Уӕрӕсейӕ. Уымӕн ӕмӕ уым уыцы хъуыддаг парахатдӕр ӕвӕрд у мӕ фылдӕр бынӕтты Ирын махӕн нӕ республикӕйы питомник тахсынч 5 гектар. Ма Ирын кӕм мах 5 гектармӕ, кӕм 100 гектары Уӕрӕсемӕ фылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕ цас ахсы, уыйас сӕ бӕлӕстӕ ахсынц. Ир сдзырдтам Уӕрӕсейы хъӕдты тыххӕй дӕр нӕ. Мӕ ныртӕккӕ мах нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой видеоӕрмӕг. Уый адӕймаг систа бынӕттон цӕрӕг Владимиры областы цӕры. Ӕмӕ рацыди ӕмӕ федта ӕнӕзакъонӕй хъӕд куыд акалдтой йе уымӕ. Уыртӕ йӕ уынӕм у. Мӕ ма ноджы загъта иу цавӕрдӕр нырыккон техникӕйӕ спайда кодтой, мӕ афтӕ ӕбуалгъы карст скодта бӕлӕстӕ. Зӕхх дӕр сфӕйлыдта. Мӕ зӕгъынц, уый мӕнӕ цавӕрдӕр, нӕ зоны, цавӕр тракторӕй сӕ карстой, уый. Ӕмӕ ма хихтӕ ныууагътой. Къалиутӕ калдӕй. Иууылдӕр уым баззадысты быроны хуызӕн. Мӕ зӕгъгӕ, уый мӕнӕ цыма йӕ туг акалди уыцы зӕххӕн, афтӕ ноджы ма зӕгъынц, афтӕ хӕстӕг у, фӕндагмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ уыцы сӕудӕджергӕнджыты уый дӕр нӕ уромы. Фӕндагӕн йӕ тӕккӕ был мӕ сӕ хабӕрттӕ кӕнынц ӕхца кусыны тыххӕй. Йе рӕсугъдгӕй махӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕрдӕ барухс и, мах махӕн митӕ кӕй нӕ кӕнынц ӕмӕ хъӕд кӕй нӕ калынц, йе уый. Фӕлӕ уӕддӕр куыд ӕххӕст у махӕн нӕ республикӕ нырыккон техникӕйӕ, цӕмӕй хъӕд хъахъхъӕныны куыст дӕр кӕна, цӕмӕй дзы зынгсирвӕзтытӕ ма ӕрцӕуыны хъуыддагыл дӕр архайой, уый тыххӕй ма нын зӕгъут. Нӕ республикӕ куыд ӕххӕст у нырыккон техникӕйӕ? Ну, нырыккон техникӕйӕ республикӕ куыд ӕххӕст у, уый хъӕды хӕдзарады кусджытӕ хуыздӕр зӕгъджысты. Фӕлӕ махӕн нӕ хъӕдтӕ ахӕм хъӕдтӕ сты, хӕхбӕстӕ стӕм махмӕ. Алы техникӕ хӕхбӕсты нӕ кусы. Ма цӕмӕй дзӕбӕх техникӕ ӕркӕна, уыдон та сты тынг зынаргъ. Иры низам Ирыстоны иу ахӕм трактор дӕр нӕ зонын. Кӕсы, йӕхӕдӕг хъӕд калы, йӕхӕдӕг ӕй лыг кӕны. Мӕнӕ уый та хъӕуынц ахӕм трактортӕ. Мӕ йыл куы хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ уыдон сты стыр хъӕды куысты кӕнӕнтӕ ӕмӕ мах махӕм хъӕды куыст нӕй ма уыйбӕрц объемтӕ кусуй. Ма сӕвӕццӕгӕн хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны ахӕм трактортӕ. Уымӕй ӕвӕццӕгӕн Фатимӕ зӕгъдзӕни, нӕ? Мӕнӕ зӕгъдзӕн ахӕм ныхас. Махмӕ ис Аланийы лес, зӕгъгӕ. Уыдонмӕ ис ацы лесопожарная техникӕ кӕй хонӕм, уыдонмӕ ис сӕм алыхуызон машинӕтӕ, тракторӕй, ӕндӕрӕй. Мӕнӕ афтӕ хъӕдты куы нӕм исты куы фӕсудзынц, уӕд уайтагъддӕр, зӕгъгӕ, хъӕды йӕхӕдӕг нӕ фӕсудз, фӕлӕ хъӕдмӕ ӕввахс цы зӕххытӕй, уыдон куыддӕр афтӕ сӕ уӕлхъус ӕрбалӕууынц. Мӕ мӕнӕн Варгуд загъта, Эрола, мӕнӕ фӕззӕджы дӕр мызуртӕн дӕр тыссыгъдысты, мӕ уырдӕм рагъмӕ ницы схиздзӕнис. Уыцы рагъмӕ адӕмӕн дӕр зын схизӕн у. Мӕнӕ зыумӕ ссудзынц мӕ уырдӕм цы техникӕ хъуамӕ схиза, зӕгъгӕ, махӕн нӕ хъӕдты Ерманы махӕн Тарский, мӕнӕ Терский, Южный, зӕгъгӕ, уыдон махӕн иууылдӕр. хъӕды рагъылгонд сты. Уырдӕм тынг зын схизӕн, иуырдӕм цы техникӕ схизӕн, адӕм сӕхӕдӕг куы нӕ бафыдӕбон кӕной, уымӕ гӕсгӕ. Фатимӕ, зӕгъ-ма, дӕхӕдӕг бахатыр кӕ хъӕуккаг дӕ? О, хъӕуккаг. Бӕрӕгъуынӕй. Бӕрӕгъуын. О, кӕсыс, цытӕ рахъӕр вӕййы. Бӕрӕгъуынӕй. Ис ма дын ӕмбал, фӕлӕ Фатимӕ, цӕмӕ дӕ фӕрсын? Гыццыл чызг ма куы уыдтӕ, уӕд-иу хӕдзары нӕлгоймӕгтӕм йӕ хъӕдуры хъилтӕм никуыдӕм ауадысты. Мӕнӕн мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр, ме фсымӕр дӕр иууылдӕр хъӕды куыстам. Мӕнӕн хъӕды хӕдзарады фӕкуыстой, мӕ дӕр куыд нӕ уыдысты раздӕр, фӕлӕ ӕртӕккӕ ӕз тынг ӕдӕй зӕгъдзынӕн, абон махмӕ мӕнӕ горӕтгӕрон районы тынг зын бацӕуын у хъӕдур хъил ракӕныны тыххӕй дӕр. Уый тыххӕй ма адӕмӕй зонынц махуӕттӕ, мӕнӕ мах кусджытӕ, хъӕдхӕдзар кусджытӕ тынг адӕмӕн ныхас кӕнынц, нӕ хъӕдмӕ цӕуын, мӕ хъӕды исты рахӕссын, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ. Цымӕ адӕм куыдтӕ кӕнынц сӕ хъӕдуртӕ? Тынг, тынг, тынг зын, тынг зынӕй адӕм архайынц. Зӕй мӕхӕдӕг зонын, что зӕй нӕ кӕнын. Мӕнӕ фӕлтау снайдаг балхӕнӕм, мӕнӕ уыдонӕй мӕ уыдоны цыдӕртӕ бахӕцархайын дӕр хъӕдӕй зын ракӕнын ис. Тынг, тынг зын у. Абон зонынц ӕй, что закъон ӕртӕккӕ бафхӕрдзӕн дӕ. Бафхӕрдзӕн дӕ закъонӕй, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕйнӕфӕлтау адӕймаг ӕртӕккӕ нӕ бары капейкӕтыл кусы, ма та уыдон дӕр бафида закъон. Цӕйнӕфӕлтау ӕй бафхӕрой, бафхӕрой, уый тыххӕй ницы, нӕ цӕуынц хъӕдмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхасӕн хатдзӕг кӕнгӕйӕ нӕ, уӕд зӕгъӕн ис, ӕмӕ цы 340 гектары кой кодтам, ныссадздзысты, зӕгъгӕ, уыдон сагъд ӕрцӕудзысты ӕмӕ уал уӕд хӕстӕг дӕсазмӕ Ирыстон хъӕдӕй уыдзӕни ӕфсӕст, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ экологийӕн уый уыдзӕни тынг хорз хабар. Экологийӕн хорз хабар у, Джени, куы сажой адӕм, хъӕды куы сажой хъӕды, уӕд уый хорз у, Джени. Ерын бирӕ хатт афтӕ вӕййы мӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ фӕжурынц, ерын студенттӕм дӕр фӕжурынц, школьниктӕм дӕр фӕжурынц, скъоладзаутӕм дӕр фӕжурынц мӕ. Цал кӕнынц мӕ, исты бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд ныссажынц, кӕмдӕр парк саразынц, кӕмдӕр хъӕды ныссажынц бӕлӕстӕ мӕ. Архайынц адӕмы змӕлынц мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕнынц, хъӕд фылдӕр уарзынц мӕ йӕхи къухӕй куы ныссажа бӕлас, уӕд ыл уже иннӕ хатт йӕ фӕрсты куы расадын, йӕ къалиу нал расӕтти. Стӕй хъӕд ныссадзыны хъуыддаг уый афтӕ нӕу, ӕмӕ мын ӕцӕгӕйдӕр комкоммӕ хъӕдмӕ ацыдтӕ, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕу уа, хъӕуы цавӕрдӕр бынаты уа, уый дӕр хауы уыцы акцимӕ, уыцы проектмӕ. Уыдон акцитӕ вӕййынц. Уыдон иууылдӕр кӕнынц хъӕды хӕдзарады министр. Бӕлас кӕмфӕнды куы ныссадзай, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдыд нӕ уыдзӕни. Дуармӕ уа, цӕхӕрадоны уа, хъӕды уа, горӕты уынджы уа, бӕлас никуы никӕй бахъыгдардта нырма. Мӕнӕ ма куыд загътат, мӕнӕ 340 бӕласы гектары цы сагъд уыдзӕн, уыдон нацпроектмӕ гӕсгӕ сты мӕнӕ фондз азы. Мӕнӕ ацы аз фыццаг январӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ мӕнӕ 2300 азмӕ уыдон ӕрсагъд уыдзысты фондз азы мидӕг. Уыцы 300 гектар уыдон, 340 гектар, уыдон фондз азмӕ уыдзысты сагъд. Тынг нӕ зӕрдӕ дарӕм ацы нацпроект нын уыдзӕнис. Нӕ бӕлӕсты сыфтӕ руадзмӕ сыф-сыф кӕна, дымгӕмӕ уадзмӕ цъӕх-цъӕхид. Темаджы уидаримӕ республикӕйӕн йӕ сӕйраг куыстирын тӕккӕ фӕстаг рӕстӕджы сӕры туризмы. Ма сосна уӕлдӕф сыгъдӕгдӕр уа, сосна ӕрдз рӕсугъддӕр уа, осна ӕвӕццӕгӕн уазджытӕ дӕр фылдӕр сӕвджын, цӕмӕй феной нӕ бӕстӕ. Нӕхӕдӕг уал дзӕбӕх уымӕн ис. Ӕндӕр турист дӕр хорз у, фӕлӕ нӕхӕдӕг уал дзӕбӕх у. Бузныг сымахӕн. Кӕд ма гӕнӕн и, уӕд ма мӕм тынг стыр курдиат ис. Мӕнӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, мӕнӕ нӕ уазджытӕ чи нӕм ӕрбацыд, уыдон стыр курдиат нӕм и махӕй мӕнӕ хӕдзары, хъӕды хӕдзары кусджытӕ. Ӕрдзмӕ куы рахизынц, уӕд ма дзы арт ма кӕнӕнт, сӕ фӕстӕ брон ма уадзӕнт. Мӕнӕ вӕййы ахӕм, куыд сӕ зӕгъон, ахӕм наккаг адӕм бацӕуынц мӕ йӕ брон баласой, зӕгъгӕ. Мӕнӕ мах кусджытӕ ууыл тынг тох кӕнынц, ма куы ркӕной сӕ брон дӕр, зӕгъгӕ. Мӕ та вообще кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕ уыцы тынг курдиат. Фехъусӕнт уӕ. О, мӕнӕ уалдзӕг ӕрбацӕуы, Хуыцау хатырӕй ӕрдз уадзмӕ, ӕрдз у махӕн нӕ урктӕн сӕ нӕ рӕуджытӕн сӕ улӕфӕнтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ сыгъдӕгӕй цӕмӕй баззайой нӕ хъӕдты, уымӕ гӕсгӕ. Бузныг сымахӕн абоны ныхасы тыххӕй. Мах та зынаргъ ӕмбӕлттӕ иугӕр ӕрдзыл дзурӕм, уӕд уын равдисдзыстӕм цалдӕр къамы интернетӕй пайдагӕнджыты зӕрдӕмӕ чи фӕцыд ӕмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр дисы чи бафтыд, йӕ уыдонӕй. Афӕдзы хуыздӕр къамыл банымадтой хуызист теуатӕ ӕнӕдон быдыры. Ам цымыдисаг уый у, ӕмӕ цы цӕрӕгойты фӕлгонцтӕ уынут, уыдон сты теуатӕн сӕ аууӕттӕ. Урс чысыл дӕргъӕццон хӕххытӕ сты теуатӕ сӕхӕдӕг. Хур аныгуылынмӕ хъавы ӕмӕ быдыр бурмӕ сырх бынхуыз адардта, цӕрӕгойтӕ та змисыл аппӕрстой ӕнахуыр стыр аууӕттӕ. Ноджы ма къам улейы систой ӕмӕ уый фӕрцы ацы ныв ӕрхъуыдыгонды хуызӕн у. Иннӕ къам сисыны тыххӕй йӕ автор Лондоны метройы ӕрцард фондз бонмӕ. Дыууӕ мысты дзы фӕхыл сты, адӕймагӕй цы къӕбӕр рхауд, ууыл. Кӕрӕдзиимӕ хъӕбысӕй хӕцынц, сӕ фӕстаг къӕхтыл алӕугӕйӕ. Хуызисты истори та ахӕм у. Иу хатт къамисӕг бафиппайдта, хӕринаджы тыххӕй мыстытӕ кӕй фӕхыл вӕййынц, гъе уый. Фӕлӕ-иу сӕ быцӕу дыууӕ минутӕй фылдӕр нӕ ахаста. 102 секундмӕ та къам нӕ фелвасдзынӕ. Ацы хатт йӕ хъул сах абадт, ӕмӕ йын куыннӕ абадтаид, фондз боны Лондоны метройы чъизи зӕххыл фӕхъахъхъӕдта йӕ хъайтарты. Худӕг сты зӕгъин, фӕлӕ адӕмы хуызӕн сӕхи дарынц. Стӕй адӕймаг хатт цӕрӕгойты хуызӕн цыма вӕййы йӕхӕдӕг, мӕ. Ома, Ивра, мыстӕй, пылӕй, адӕймагӕй иууылдӕр ӕрдзы сывӕллӕттӕ стӕм, ӕмӕ нын уый рох кӕнын не мбӕлы. А дунейыл хицау адӕймаг нӕу, махимӕ тыхджындӕр тыхтӕ бирӕ. Има? Реклама. Ахизӕм рекламӕмӕ. Ӕрдз нӕ дарӕг кӕй у, уый бӕрӕг уыдзӕн нӕ равдысты кӕронбӕттӕн хайӕ дӕр. Цӕвиттон, Цӕгат Ирыстоны специалисттӕ хъуыдыты ацыдысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕудӕджергӕнджытӕ рӕхджы скуынӕг кӕндзысты давоны мыггаг ӕмӕ дзы ницуал баззайдзӕн. Сӕ ныхӕстӕ цӕмӕйдӕрты раст кӕй сты, уый бӕрӕг дары базарты тӕрхӕджытӕй дӕр. Раджы дӕр ма давоны килойы аргъ хӕццӕ кодта 2000 сомы. 2000 сомы. Уӕйгӕнджытӕ ӕмӕ ӕлхӕнджытӕ куы фӕфылдӕр сты, уӕд йӕ аргъ иучысыл ӕркъаддӕр. Фӕлӕ ӕфтиаг райсын кӕй фӕнды, уыдонӕй фембӕрстой, цас раздӕр фӕзына зайӕгой адӕмы фынгыл, уыйас хуыздӕр. Люда, цас диссаг у, уӕдӕ къахын дӕр ӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ раздӕр кӕй райдайынц, уый. Чи уыд ӕнхъӕл ӕмӕ-иу ӕрвылаз ныккӕнӕн кӕмӕн нӕ уыд, уыцы давон сырх чиныгмӕ хӕссинаг фӕуыдзӕн. Махмӕ уал ӕй нӕ бахастой, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ йын дзы бынат разынд, зӕгъӕм, Курскы, Брянскы, Мӕскуыйы, Смоленскы ӕмӕ цалдӕр ӕндӕр областты. Белоруссийы, Латвийы, Литва ӕмӕ Казахстаны та йӕ нымайынц фесӕфӕн кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойыл. Люда, миты бынӕй йӕм йӕ сӕр сдарынмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ дӕр чи нӕ фӕкӕсы, афтӕ куы адарддӕр уӕд махмӕ дӕр сырх чиныджы балӕудзӕни. Ӕмӕ кӕд мыййаг ахуыргӕндты тас дӕр нӕ бындур нӕу. Уымӕ гӕсгӕ нын уымӕн дзуапп ратдзӕн нӕ изӕруазӕг. Ӕрбацыди та нӕм нӕ республикӕйы фӕдзӕхст бынаты директоры хӕдивӕг Кучиты Алан. Алан, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, зӕрдӕ хорз. Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр мӕнӕ цы дзурӕм, давон фесӕфдзӕн, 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 ӕцӕг фесӕфдзӕн ӕви нырма раджы у уымӕн? Табу Хуыцау, нырма йын сӕфынӕн тас нӕу. Ӕз мӕнӕ сӕрмагондӕй зӕгъдзӕн бӕлвырдӕй, афтӕ ӕппӕт Ирыстоны тыххӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ цы куыстуат кусын, фӕдзӕхст бынаты заповедникӕй хонынц, уым ныртӕккӕ давон бирӕ ис. Хъӕрӕй йӕ ма дзур, Алан, райсом иууылдӕр уым балӕудзысты. Ӕмӕ уым уый тыххӕй дзы ис мӕ хъахъхъӕнгӕ кӕнынц. Уым ӕппындӕр тонӕн дӕр дзы нӕй ницы, нӕдӕр давон. Ӕрмӕст тон нӕ, фӕлӕ дзы цӕуӕн дӕр нӕй ӕнӕ ӕнӕ бафӕрсгӕ хъуамӕ дӕм уа уырыссагау зӕгъӕм пропуск да бар дын хъуамӕ радтой гӕххӕттыл куы дӕ фӕнда уӕд ма уӕд дзы бацӕуын фӕлӕ дзы тонын ницӕй ницӕмӕ дзы ивналӕн. Ма уый сымах фӕдзӕхст бынаты, фӕлӕ мӕнӕ иннӕ рӕтты та зӕгъӕм уыртӕ хохрӕбын хъӕуты уым голлаггай хӕссынц адӕм, ма ма йӕ хуымӕтӕгдӕр куыд хъӕуа, афтӕ куы ӕмбырд кӕниккой, фӕлӕ бындзӕфхадимӕ стонынц. Вӕййы, хъыгагӕн, ахӕмтӕ дӕр вӕййы закъонхалджытӕ. Ахӕмтӕ махмӕ дӕр, махӕн дӕр нӕ куыстуат цалдӕр дихӕй арӕзт у алыгъуызон зӕххы бынӕттӕй. Ӕмӕ дзы иу ран мӕнӕ куы зӕгъӕм заповедник, уым ӕппындӕр цӕуӕн дӕр нӕй, нӕдӕр дзы тонӕн ис ницы. Фӕлӕ дзы ис ӕндӕр дӕр зӕххы хӕйттӕ. Зӕгъӕм, иу хуыйны природный заказник Цейский афтӕ. Ма уым ис, цӕуӕн дӕр дзы ис, ӕртонӕн дӕр дзы ӕрмӕстдӕр дӕхицӕн ды дӕр афтӕ фыс закъон для собственных нужд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дӕхицӕн гыццыл куы ртонай, уӕд уым цӕрджытӕ. Уӕд ис, фӕлӕ дзы афтӕ мӕнӕ уӕй кӕнынмӕ бирӕ алы бон куы цӕуай, уӕд кӕй зӕгъын ӕй нӕ хъӕуы. Уым та мах кусджытӕ хӕссынц сӕ куыст, сӕ куыст уым алы бон дӕр уым хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ уыдон уынынц, чи фӕцӕуы, афтӕ алы бон йӕ уже бамбарынц, бӕрӕг у, уӕй кӕнынмӕ тонали, кӕнӕ йӕхицӕн. Алан, зӕгъ-ма, ис ахӕм рӕттӕ, зӕгъӕм, республикӕйы ӕмӕ раздӕр давон, зӕгъӕм, мӕнӕ цъӕх гауызау фенӕн кӕм уыди, фӕлӕ куыд фӕстӕмӕ, афтӕ скуынӕг кодтой ӕмӕ дзы нал аззади, ахӕм рӕтты кӕмыты сты? Ну, нӕ зон, куыд загътон, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн республикӕйӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зон, фӕлӕ мӕнӕ махырдыгӕй мӕнӕ фӕстаг заманты махырдыгӕй Уӕлладжыры комы, мӕнӕ Куырттаты комы, ну, мӕнӕ хъӕдрӕбынты, уымыты наоборот, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны давон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ куыд кӕсӕм, это наукон куыст дӕр, махмӕ ис наукон отдел. Мӕ уыдон дӕр куыд фиппайынц, афтӕмӕй мӕнӕ фӕстаг ӕзты, уымӕн ӕмӕ адӕм дӕр махырдыгӕй нал тонынц афтӕ. Раздӕр бирӕ фылдӕр уыдис. Это, ну, чистые, фӕлӕ иннӕ рӕтты нӕ зонын, раст, раст куы зӕгъон, уӕд может кӕмдӕрты ӕндӕр районты, фӕлӕ Алан, йӕхицӕн ын зайӕгойӕн йӕхицӕн цавӕр аргъ скӕнис? Тыхджын у йӕхӕдӕг мӕнӕ цард Йӕхӕдӕг, о, рӕзынмӕ. О, фидар у аллӕйттӕм, куыдӕй зӕгъон. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, Людӕ, дӕуӕн мӕмӕ гӕсгӕ дзырдтон, кӕддӕр хӕдзары иу цалдӕр бындзӕфхады, афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы нӕм чи рбахауд, уыцы давӕттыл иу ӕртӕ-цыппар бындзӕфхады уыди, ӕмӕ сӕ афтӕ аппӕрстам кӕмдӕр, ӕмӕ дзы ныр фӕз рауади цӕгӕйдӕр. Уый кӕнын дзы райдыдтат? Нӕ, сӕхӕдӕг уал дзы пайда кӕнынц. Ой, хорз. Уый кӕнынмӕ фехъуыстай закъоны ныхмӕ цӕуӕт хъуыддаг. Мӕнӕуый та, Алан, тӕссаг нын у, мыййаг, уӕддӕр специалисты хъуыды нӕ фӕнды фехъусын. Тӕссаг нын у, мӕ иу кӕддӕр Ирыстоны давон афтӕ скуынӕг уыдзӕн, ӕмӕ йӕ сырх чиныгмӕ дӕр бахӕссын хъӕудзӕн, ӕмӕ йӕ нӕ бон ссарын дӕр нал уыдзӕн. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ куыд у уавӕр, афтӕ куы адарддӕр дӕр, уӕд ын тӕссаг нӕу фесӕфынмӕ. Нӕу? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Уым, куы зӕгъын, махмӕ точно нӕ фесӕфдзӕни. Иннӕ рӕтты дӕр нӕ фесӕфдзӕнис. Мӕнӕ ӕдбындзӕфхадӕй ма къахӕнт. Уый дӕр сын фӕдзурӕм, ахӕмтӕ дӕр вӕййы, ӕдбындзӕфхад чи уӕд, Стӕй мӕнӕ чысыл раздӕр афтӕ нӕ загътай, мӕнӕ хӕдзары, зӕгъӕм, давонджынтӕ кӕнынӕн табуафси, фӕлӕ голлаггай... Голлаггай уӕй кӕнын алы бон куы тонай. Ӕмӕ Алан, дӕумӕ гӕсгӕ чи у, уӕддӕр уыцы хъуыддаджы кӕм, кӕм цудӕм, иуӕй афтӕ зӕгъӕм, голлаггай йӕ нӕ къахӕн, иннӕ ахӕмӕй голлаггай балӕууы базары ӕмӕ йӕ дзӕбӕх голлаггай ӕрывӕрӕм, ме уӕй кӕнӕм, кӕм, кӕм и аххосджын, кӕм бамбӕхсти. Нӕ зонын, Чи зоны ма ӕндӕр рӕттӕй дӕр ӕндӕр рӕттӕй дӕр фӕласынц, чи зоны ма ӕндӕр республикӕтӕй сыхаг афтӕ дӕр ӕз фехъуыстон. Ӕрбаласынц. На уый та сырх чиныгмӕ хаст нӕма ӕрцыди, уый зонӕм ма зонӕм, фехъуыстам нӕ. Фӕлӕ цавӕрдӕр закъони мӕнӕ давонӕй пайда кӕнӕн цас и, ӕртонын дзы цас и, ахӕм домӕнтӕ ис нӕ республикӕйы? Ну, афтӕ дзы бӕлвырдӕттӕ нӕй, мӕнӕ домӕнтӕ куыдӕй зӕгъон, фӕлӕ дзы нӕ зонын, ахӕм дзы нӕй мӕнӕ это, цӕмӕй зӕгъӕм, мӕнӕ дзы иу килограмм ис ӕртонӕн или дыууӕйы кӕнӕ голладжы дзаг ахӕмтӕ. Ӕмӕ сӕ уый тыххӕй хӕссынц ӕнӕвгъауӕй ӕмӕ тонынц. Спайда кӕной, зӕгъгӕ, ӕнӕрынцойӕ. Нӕми мӕнӕ ӕндӕр аз раздис ног сырх чиныг нӕ республикӕимӕ, фӕлӕ ма уырдӕм не рцыди хаст. Нӕ уым давон. Нӕ, нӕ бахастой. Алан, зӕгъ-ма, давон йӕхӕдӕг исты цӕрӕгойтӕн хӕринаджы хос у, хӕргӕ кӕнынц исты цӕрӕгойтӕ, цӕмӕ зӕгъын, мыййаг куы скуынӕг уа, Хуыцау бахизӕд, уӕд мыййаг цӕрӕгойтыл дӕр куы фӕбӕрӕг уа. Уый у, фӕлӕ афтӕ мӕнӕ цӕмӕй сыгъдӕг давон хӕры, ахӕмтӕ ничи хӕры. Фӕлӕ мӕнӕ уалдзӕджы, зӕгъӕм, мӕнӕ зымӕг фынӕй чи фӕкӕны, уыцы тугдзыхетты, арсыты, згъарджыты, уыдон куы райхъал вӕййынц уалдзӕджы, уӕд сӕ фыццаг фӕхъӕуы исты хӕринаг, стӕй цӕмӕй сӕхи ссыгъдӕг кӕной сӕ ну, паразиттӕ, уыдон, уыдонӕй фӕхӕрынц уӕд. Герман мах куыд ед кӕнӕм нӕхи нӕ куыстуат, афтӕмӕй дзы нӕм сӕр махмӕ зубртӕ, уыдон дӕр сых чиныгмӕ хаст сты, уыдоны дӕр хъахъхъӕнӕм иннӕтимӕ. Ну, уӕлдайдӕр та адон уымӕн ӕмӕ сырх чиныгмӕ хаст сты ӕмӕ уыдон дӕр фӕхӕрынц, зубртӕ дӕр куыд фӕкӕсӕм, это ну, наукон кусджытӕ сӕ фӕдыл фӕзилынц мӕ фӕхъахъхъӕнынц мӕ дзы вӕййы стыл фӕхӕрынц. Ӕндӕр афтӕ ничи хӕры. Ӕрцъиутеттӕй нӕ нӕ хӕрынц йӕ мыггӕгтӕ уымӕ. Уымӕ та нӕ уый цымыдисаг кӕсы. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, давӕттӕ цыма хӕдзары, кӕнӕ та мӕнӕ зӕгъӕм цавӕрдӕр парникы дӕр уӕд, фермерон хӕдзарады дӕр уӕд, ӕнцон уаид афтӕ райрӕзын кӕнын. Мӕнӕ иу рӕйты цалдӕр бынӕй бамбӕрстам, акалдтой мӕ сзадысты, фӕлӕ уаид афтӕ скӕнын, ӕнцон зилӕн уаид. Ӕнцойдзинад фесӕфта мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы цалдӕр бынӕй. Тыхсын, тыхсын. Тыхсыс. О, ӕнцонтӕн зайынц. Бирӕтӕ скъахынц, ма сӕ хӕдзар ныссадз, иу дыууӕ куы куыд зӕгъы, иу афтӕмӕй дыууӕ ӕртӕ уидаджы куы ныссадзай бындзӕфхады, ну, сӕ бынтимӕ, уӕддӕр апырх вӕййынц, апарахат. бахъӕудзӕн, цӕмӕй дзы давонджынтӕн фаг рӕзай. Ӕвӕццӕн иу дыууӕ азы, ӕртӕ азы афтӕ ма апырх вӕййынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Люда, иу хатт дидинӕг куы акала, уӕд дын иу чъирийы фаг уал уыдзысты. Хӕдӕгай, уыдон режиссертӕ равдыстой, давонӕн йӕ дидинӕг цы хуызӕн вӕййы мӕ куыд зайы, уый рӕсугъдгӕйӕ. Нӕ зыдтон рӕсугъдгӕйӕ, фӕлӕ уый дӕр цымыдисаг у. Урс рӕстӕг рӕсугъд дидинӕг уый у. Фӕлӕ ма иу цымыдисаг фарст, цас цымыдисаг уый дӕр ма, фӕлӕ иууылдӕр уарзынц Тарскӕйы давон. Ӕмбисондӕн баззади, цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ рӕтты давӕттӕй. Уый нӕ зоны рӕстӕг. Ӕмӕ мӕнӕн иухуызон сты сӕ сад. Алан, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг цыма давон тынг ӕнувыд нӕ афтӕ у кӕсы. Афтӕ у. Афтӕ у. Уалдзӕджы алчидӕр уарзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, давонджынтӕ. Фӕлӕ Стӕй йӕ базонӕн дӕр и, тынг чи уарзы давонджын, уый зӕгъӕм, уынгмӕ рацыди. Ӕнӕуи ма ис иу давоны хуыз. Уый та хӕхты зайы гыцъыл уӕлдӕрты уӕлвӕзты. Давон уырыссагау лук черемша кӕнӕ фӕхонынц ма лук, лук медвежий, фӕлӕ ма ис лук победный. Уый та иронау скъуда хуыйны. О, худӕгай. Ма уый та хохы хӕхты, ну, гыцъыл иу мины мӕрдӕг метр денджызы ӕмвӕзадыл афтӕ уыцы рӕтты зайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Уый дӕр йӕ афтӕ иухуызон ацни, афтӕ, фӕлӕ гыцъыл ӕндӕр ед у. Афтӕ сырхбын цыдӕр нӕ вӕййы ӕви ӕндӕр цӕмӕдӕр? Гыцъыл сырхбын ед вӕййы афтӕ иу гыцъыл. Хъӕд хохы кӕй зайы, уый тыххӕй хуыйны хохы чи зайы, уый хуыйны скъуда, нӕ? Скъуда, Аха, иннӕтӕ та давӕттӕ. Бынӕй хъӕды уый та давын. Нӕхӕдӕг абон едыстӕм мӕнӕ ардауджыты хуызӕн. Кӕдӕм цӕуын хъӕуы ӕмӕ кӕм цы тонын хъӕуы, уыдон, нӕ? Ӕмӕ уым сӕ стӕй уыдон кӕйдӕр загъдау хохы цӕрджытӕ йеддӕмӕ сӕ быдыры чи уыдон зонгӕ дӕр бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц афтӕ. Стӕй, куы зӕгъӕм, мах дӕр уый тыххӕй хъахъхъӕнӕм уыцы зӕххы хӕйттӕ, уыцы заповедный бынӕтты, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм. Ӕппын куы никуал уа, ну, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ уӕддӕр уым баззайдзӕнис. Алан, искуы афтӕ фехъуыстай ӕмӕ кӕйдӕр бафхӕрдтой давон ӕртоныны бӕсты? Зоныс ахӕм цаутӕ? Афтӕ дӕр куыннӕ мах нӕхӕдӕр бафхӕрӕм. Ӕрмӕ куы зӕгъын, куы йӕ ӕмбырд кӕнай дӕн, уый кӕнмӕ уже иу хатт ӕрбацыдис, ну, нӕ зонын, куы вӕййы мӕнӕ вӕййы тӕргӕйтты мӕй вӕййы фылдӕр, стӕй хуымгӕнӕны мӕй уӕд мӕ алы бон куы цӕуа голладжы дзӕгтӕй, уӕд ӕй мах дӕр фӕивар кӕнӕм. Мӕ штраф у. гӕсгӕ ӕппӕты фӕстаг чи афтыди, уыдон уыдонӕн баззайынц. Ӕртӕ минӕй цыппар минмӕ то йӕ ивар штраф. Уый ӕдӕн хуымӕтӕг адӕймагӕн, ну, куыд физические лица, кто ӕндӕр афтӕ куы организаци кӕнӕ, уыдон та 300 тысячей 500 тысяч махӕн штрафты дӕр ис. Уыцы давӕттӕ искӕ ракӕнут фӕстӕмӕ? Давӕттӕ райсынц, ома сӕ фӕстӕ къамис хъуамӕ скӕной уничтожают, куыд у иронау. Афтӕ вӕййы. Афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Закъон нӕм мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ кӕд нӕм юристтӕ хъусынц, уӕд зӕгъдзысты ӕнцад ма у, зӕгъгӕ, ничи дӕ фӕрсы, фӕлӕ уӕддӕр диссаджы нахуыр закъон нӕм и. Мӕнӕ кӕй байсынц ивары ныхмӕ, уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕхъӕуы акалын, дзы мачи спайда кӕна, ме фесафын у. Ага. Дыууӕйыл уыцы закъонмӕ мӕ гӕсгӕ. Алан, абон ӕрдзы тыххӕй чысыл нӕ дзырдтам ӕмӕ ма нӕм дӕ размӕ чи уыд, уыдонмӕ бӕлвырд ныстуан уыди адӕммӕ. Гӕнӕн и ӕмӕ дӕу дӕр цавӕрдӕр ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ абон сӕрмагондӕй давӕтты тыххӕй дзурӕм, сӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн дӕр фӕнды цалынмӕ студийы нормӕты зӕгъын алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй нӕхӕдӕг сӕ куы нӕ хъахъхъӕнӕм, нӕхи адӕм, нӕхи цӕрджытӕ Ирыстон, уӕд куы куыд загътат, афтӕмӕй сырх чиныгмӕ дӕр хаст ӕрцӕудзӕн, стӕй чи зоны мӕ бынтондӕр фесӕфа. Мӕ уый тыххӕй та нӕ хъӕуы ӕдуидӕгтӕ къахын, стӕй дзы нӕ зон бынтон бирӕ ӕмбырд кӕнын. Ӕмбарын ӕй, алкӕй дӕр хъӕуы, цӕмӕй фӕзӕгъынц, уӕддӕр ӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын. Цӕст нӕма, зӕгъгӕ, ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, мӕнӕ уыцы ӕмбисондӕй Хуыцау хизӕд. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕрдзы хъахъхъӕнджытӕ стут, ӕмӕ уын ӕрдз дӕр йӕ хӕрзтӕй макуы бавгъау кӕнӕд. Не ппӕтӕн дӕр. Бузныг. Люда, давон уалдзӕджы фидиуӕг куыд свӕййы Ирыстоны, афтӕ студенттӕ та фидӕны фидӕны нысан сты гас паддзахадӕн. Ӕмӕ райсом дыууын фӕндзӕм январы у сӕ бӕрӕгбон, адӕм ӕй зонынц Татьянӕйы бонӕй. Йӕ историйы сӕмхӕццӕ сты алыхуызон традицитӕ, фӕлӕ дзы ныридӕгӕн иу ӕххӕст кӕны иннӕйы. Уӕрӕсейы аргъуанӕн ацы бон нымад у хъизӕмӕрттӕ ӕвзарӕг сыгъдӕг Татьяна Ромаджы ном. Уырнӕг чи нӕу, уыдонӕн та, куыд загътам, афтӕмӕй у студентты бон. Кӕддӕр кӕрӕдзимӕ ницы бар дардтой, фӕлӕ 1755 фӕндзӕм азы Татьянӕйы бонимӕ иу рӕстӕг Уӕрӕсейы паддзах Елизаветӕ бафыста Мӕскуыйы университет саразыны тыххӕй бардзырд. Афтӕмӕй бонтӕ баиу сты, куыд фӕстӕмӕ та бӕрӕгбӕттӕ дӕр. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ рцӕуынц уыцы иу рӕстӕгмӕ. Студенттӕ йӕм канд нӕ бӕрӕгбон у, зӕгъгӕ, уый тыххӕй нӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Кӕронмӕ ахӕццӕ вӕййы сӕ зымӕгон сесси дӕр, Ныхасӕн дӕр ма куы баззад, студент хъӕлдзӕг у иу сессийӕ иннӕмӕ. Юра, уӕдӕ ма мах дӕр иу къуыри сессийыл банымайӕм ӕмӕ уал ӕй абон сӕхгӕнӕм программӕйӕн йӕ рӕстӕгыл кӕрон скӕныны тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг уӕнт. Хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.